Pasian mah hong piaksa i Zogam ah mu bang hong ngai in, tunu Zogam Khualva Thang Ho Lian Do ngei sawm paksan silsia awi lawm e, ngaihhuai lua e, hong ngilh zo kei ning Zogam. Laizom maw lungngai ni, Zogam gal nawn leng, Zogam sia zo ta, tulpan kai ta. Vaimang sin thu hiam aw, laizom melma i hiam, lai-atna e hong zen lua e, nau bang kap ve. Inn le lote nusia, gamdai ah sawlbuk bel, pi le pu le nu le pate, naupang neute zong kapkap e. Sianu Zolei le Zomite hong khawm kik aw. Tang bang hong damsak aw, sum bang hong tuah zel aw. Zogam cik ciang hong pal diam, Zolei hong pal ding ngaklang e. Kei zong a lai-a gual nuam ve. Tui bang kigawm ni, Zomi lia le ta, tun sung khat a pia, khualva lungtuak teng, pilna siamna hauna, i neihsa sum le pai, semkhawm ve ni, pangkhawm ve ni, Zolei zunkhawm ni. Sianin hong siam ding a, gualzawhna i ngah ding, lungkia kei ni, mainawt zel ni. Nopna zingkhua hong vak ding hi. Aw, Sianu Zolei le Zomite hong khawm kik aw. Tang bang hong damsak aw, sum bang hong tuah zel aw. Zogam cik ciang hong pal diam, Zolei hong pal ding ngaklang e. Kei zong a lai-a gual nuam ve. Kei zong a lai-a gual nuam ve. Hello, hello, dam maw Zomi? ZWP maw, Wednesday live panin ah hong muak kik ung ei. Tuni host hong sem ding pen bel keima suh maw. A tawntungin bel kei kihel zo keng in ah, ka hun neih sunsun ciangin ah hanciam in ah a kihel hing cih zong gen nuam ing. Tuni pen bel ko mi tam khol lo maw. Ko nupite pen bel na theihsa dan a, a kibuai tek i ta vai, i lawmpa vai, i an huan ding bang ding cih mah a om hi napi in ah, hih pen ka minam itna uh tawh ko zong a hanciamte ta, kei bang kha khat khat vei khawng bek kihel zo ing ei maw. Tua hi in ah tuni pen hanciam taka kei zong kihel in ah, tuni live hong en a kuamah peuh in zong hehpihna tawh like and share tawh tha hong na piaksak un cih zong gen nuam ung. Tuni pen thu tampi tak kigen ding hi ei maw, kei tawh Lulun hong ciak ziazia ding. Dente guest speaker pen zong lut in cin mate, i ngaklah mahmah Suan Kim zong lut in cin, amah zong busy lai in ah. Hih minam vei cihte khawng pen a man lua kuamah om khol lo, en le te maw. Ko pai business nei tawh mate, ei hih Lulun bang hi leh zong amau zong sai khawng a nei mah hi in ah, mi cial in ah hi dan a, a tu nasep nei a buai vive hi in ah, minam itna khat tawh a kihanciam hi in ah, tua dan mah ko ka hun ka nai vuah teng hong sit lo a ka hanciam mah bangin ah, no a enten zong nong hanciampih ding khat bel share na na meksak inla, a zenzen a no tuni bang na ngaih man kei zenzen le lo zong mate, na lawm na gualten a ngaih theih nading maw, thu manpha thu namtui tampi tak i zak nop teng kigen ziahziah ding hi cih zong gen nuam ing. Live bang kipan nai lo mate, mi 160 in hong en ta na hi uh teh, nakpi takin ah lungdam, star zong den a leng ziahziah ta maw. Nakpi takin ah lungdam cih a masa pen in ah gen nuam ing. Tuni panna thungen ding pen Nu Lulun, tua khit ciang tangkona tawh panna thungen tawh aman hong zom suak phot ding in ah, tua khit ciang a ko lungsim a om teng ka gen ding teng mate kikum toto ding talk show dan in ah nuam takin ah paito ni. Tua khit ciang comment te zong maw, hong simsak nung in ah, kei ka om nak le comment hong simsak ning in ah, comment pan a dot nop ahi zong mate, a dawnhuai teng hong dawng ding, a dawnhuai lo teng skip ding. Bad comment, kona, personal attack ahi le block ding hi ziau maw. Tua hi in ah, tua dan in ah pai toto ni. Sawtpi zong live hong khah kei nung tun nai 7 le lang ko kiang maw. Tua hi in ah nai 2 sungin ah man sawm ning in ah, tuni Zogam a thupiang teng khawng mate, news tuamtuam na theih nop teng uh, question hong at un la, Lulun ahi zong mate a dawng thei ding tengin hong reply ding mate, nuam takin ah i live pen paisak ni maw. Tua hi in ah, panna thungen ding Nu Lulun muang masa ni in ah, tangkona tawh hong zom suak ko maw. Ok, hello, hello, dam maw Zomite, ZWP te tangkona mate, ka omna mun man hi Zomi ka hi hi ci ni inla, thum vei i cih khit ciangin ah, ka omna mun man hi Zogam tunnu ka hi uh hi, ka hi uh hi ci. No tangpa na hi uh le tangpa, zuapa, lianu cih danin mate, ei dinmun tektek i cih kawmin ah, a nuai ah zong comment ah at ni maw, kipan pah ni ei le, khat, nih, thum. Ka omna mun man hi Zomi ka hi hi. Ka omna mun man hi Zomi ka hi hi. Kei ka omna mun man hi Zomi ka hi hi. Tun Zogam tunnu ka hi hi maw. Kei ka omna mun man hi Zogam tunnu ka hi hi. Kei ka omna mun man hi Zogam tunnu ka hi hi. Kei ka omna mun man hi Zogam tunnu ka hi hi. Ke, kipatna dingin keiman thu hong ngen ning. Topa, nangma bawlsa nite khate nong zangsak a, nuntakna hute nangman nong kawm a, tuni ko lam a dingin ah ni thum ni nitakin ah ZWP te live Topa, kipan ding ka hi uh hi lai mun san ah nangman hong ompih inla, setvante a kipan bangmah nawngkai buaihuaina om loin thugenna, lagennate ah zong Topa aw, nangma deihna bangin gen kha in ah, nangma deih loh le kiphasak luatna kamte pau kha het lo in ah, Topa aw, itna kamte gen in ah, Topa Pasian aw, nangman hih ka Zomi sung vuah ki-itna khat le khat kitelsiamna ka neih theihna dingun thupha hong piaksak inla, hih live te mahmah zong phungvuh in, Zomite ka nuntakna uh Topa nangman hong kem inla, hong kipumkhatsak thei ta in, nangma khutkuang muanhuai sungah hih live a kipan ka hun ka vai, ka thugen ding, ka lagen ding khempeuh uh ka Topa i Jesu min suan kong ki-ap uh hi, hong san ka Pasian aw. Amen. Tuni pen mate, patna thu ngensak Nu Lulun tungah lungdam e. Tuni pen mah sun bang gen ding cih khawng zong a topic dan zong om tuan lo, host sep ding tun pen kei hih ding dan hi leh, Suan Kim bang om hi leh Suan Kim tawh Nu Lulun muang ni cih hi ziau in ah mate. A tua na gen luat ding zong kei bang bangmah zong news khong zong kan man khol lo ina maw. Tuang no comment te ong at leu te mate tulaitak Zogam ah bangteng piang bangteng thei nuam cih dan teng gen le te ken hong simsak ding Nu Lulun in hong dawng ding cih dan pian ina pai ni maw. Star zong 1000 1000 cina hong leng ziazian nakpi takina lungdam ing. A dika pen bel tulaitak Zogam ah thupiangte zong mate ka gengen lo hang mi tampi in zong online pana i muhsa mah bangina Zogam salpha zong mate ong om kei ina tuate a ding pen ko bang pen banga natvehna cih khong mate Zomi Women Power ko tua dana a pia kai ve vua. Tua ina a dika pen ko kianga fund om kei le tua dan ningneng khong ko sem thei lo. Mate, tua ciang kei kivakna lam fundraising lama ang pai ning ina maw. Zomi Women Power a dika, okay. Nu Lulun in bel na za khin tam bel thei khang, na mu man tam thei khang, nang bel internet lama zong tua dana hat khol mel lo na i ciang maw. Ei Zomi Women Power pen attack ong bawl lian page hi lo na personal account khat om e maw. Tua personal account in a lai at pen ong sim ning ina maw. Tua khit ciang ama i ong muhna tawh, tua khit ciang ei i nasepna bang different hiam cih khat maw. Ong gen ning ei ko Zomi Women Power pen mi khong personal attack ai zong mi gensiatna zong ko a zang hi vet lo maw. Tua nga Zomi Women Power min tawh ki-at lian ina Zomi Women Power attack a bawl a a share mi khon khat om aih te maw. Zomi Women Power pen ama gen dan ahi hiam, ai kei le en bang teng sem hiam. Kei bang bel Vice President ka hi hang kei bang sum vai pai vai khong a ken bang sai zong sai lo, tua khit ciang tuate hu o, tuate hu o, hi dan hi o cih khong zong kisai man lo. Kei bang kei lai sim ding na ut uh le ka min ong mention un a ci kai ve. Hi kei le sim man vet lo. Sin vive hi dan a mek to ina pik to lai tam lua ai cia maw. Ken bang amau in hi banga Lulun te Niangsen Zomi ten a hoihna ah sum teng zek mate kisap a sakna zek hi lelen a kei bel ka kipawlna khat ah ka om le 100% amau cih bangbang thukim ing cih tawh kei bel a pai khat hi na. Tua lai kong sim ding pen Lulun in bel a thei kha hiam bel thei khang ina maw. Tuang Zomi Women Power min lian tawh ong at ahih te mate. Ong at lai pen ong sim ding ina tuni tua lam pai phot ni maw, tua lam topic lama pai phot ni. Tua hi le ei Zomi Women Power in bang teng sem ci nang ong explain kik le te maw. Den lian ina screenshot ka na bawl hi na. Facebook ah a post pen bel Dal Sian Am cina ka nu min tawh bang kibang zezen ei, ka nu min zong Nu Am hin maw. Dal Sian Am a cih khat in ong post ai ve maw. Zomi Women Power cih sima Zomi Women te khantoh nading cih dan hi gai pah sam lo maw. Tua zong hi mah e, Zomi Women Power cih cianga Zomi Women khempeuh khantoh nang ko zong sem zo peuhmah kei ung maw, tua bel 100% thukim ing, mi khempeuh khantoh nang ci kei uh, ei le ei nangawn a nainai hi na maw. Tua hi Zomi Women Power ka kipatkhiatna uh pen bel Zomi a pom thei tinten numei teng kipawl ina Zogam ah huhhuaite mate ka huh theih sunsun uh huh ding peka ko a kipankhiate hi ung ci zong gen nuam ing maw. Tua ina amah bang back to U Than Shwe, Than Shwe hun pek pana pai kik ai ve maw. U Than Shwe hun ah Myanmar gambup numei kipawlna ah မြန်မာနိုင်ငံအမျိုးသမီးရေးရာအဖွဲ့ချုပ် မြန်မာနိုင်ငံအမျိုးသမီးရေးရာကော်မတီ ဥက္ကဋ္ဌ pen Daw Cai Cai, နာယက pen maw, နာယက pen Khin Nyunt cih khawng na om uh ci maw. Tua pen beh en zong Kawlgam ah om ngeite zong အမျိုးသမီးရေးရာ khawng tawh banga a za ngei dingin ah ong lamen ing maw. Pawlkhat pen gam tuamtuam i tun hang i khankhiatna pen tua dan ahih cianga Zomi Women Power khawng cih hang Zomi numeite kibawlsiatna, Zomi numeite kinenniamna, Zomi numeite kituam deidanna, Zomi numei khuasak theih nading cihte a sem gai uh hi peuhmah lo ci maw. Nang za mate Lulun, nang hih lai pen na mu khin hia? Ka mu keng, mu lo. Mu lo. Okay, tua pen na ngai la den te nang na sinpiana ang gen kik ko maw. A thu ah Zomi min pua cih khawng kipakzat, kipakzat ci ding maw, kithangzat a ci nuam na hinteh. Kithangzat ahih mana Zomi min pua le a gol a bang bek, Zomi min a puak cianga hih pen a big association dan a piang hi a ci nuam dan hi maw. Tua hi na puannan dialkhai i cih sam hang puansia le nisoh a i zatte pen an buk ah a kizat theih mahmah hang ci maw. Ei pen letni soh tawngte ei ve maw. An buk ah a kizat theih mahmah hang, innsung sabuai puan ding le kinul nading bel lemsam lo ci maw. Tua ahi ciangin a Daw Ciang Ciang le Khin Nyunt makaih dan kipawlnate pen pulpit piak kul loh banah thulakah hel loh ding hi cin a nui maw. Tua pen zahpihna a nui dan a nui ei ve maw. Zogam Zomi numeite tuam deidana bawlsiatna nenniamna Zomi numeite nuntak khuasakna taktak a veite a semte panpih zaw ding ci kua tulaitak a phuai a si dan om hiam bel ken thei keng maw. Zomite suahtak nadinga social reproduction a sem a diakdiak numeite a thautawite thautawi panpihte nasep nasia a nusia a khasum ngah lo pipi cina velte nausuaksuakte laihilhte sumzongte online pana Zomi Women Power ci a a kukute sang a zahza khatin thupi zaw ci maw. Tuate bel thupi mah e. Tua a gente thupi mah maw. Zomi cih min pen kam tungnung kituh nading hi lo. Zomi min puak siama Zomite tangpi kipawlna zong hi pah lo. Zomi min puak sima Zomite khantoh nading zong hi pah lo. Mimal nuntakna zong hi peuh na hi peuh na hi thei. Numei kipawlna thupisak ding, numeite thupisak ding thupi mahmah ci bilbel e. Ahi zong Zomi Women Power bel tu ciangciang kihel lo ci, ei bel tua sungah kihel lo maw. Daw Ciang Ciang makaih numei kipawlna bang lel mawk uh ci. Tua tungtawn in a maw. Ok. Tua lai pen maw ken bang hangin a tuni hi Zomi Women Power live ah ong sim ka hiam cih leh Zomi Women Power cia a man a topic ah a lian in a mate. Hi Zomi Women Power pi attack ahih manin a tuni hi teng panin a ko zong explanation ong nei hi ung ei maw. Hi Zomi Women Power pen bang hangin a kipan hiam cih khat Nu Lunlun in ong gen diu leh bang dinga kipan a, bang hangin a kipan khia cih khat na mic kihong lo. Na share ziahziah vo le maw. Na mic kihong lo Lunlun. Dam ei maw, ya, kong khat ong lut pak in a. Na pau sai sai pak in a maw, sorry ei maw. Na sem kei leng bel bangmah ui phan om lo ding mate. I mutmut le bangmah sem lo suak ding ei te, tua pen a i mumu khat kiko thei lo. Hi dan a ong kiko pen lam khat pan hoih sa le ling bang hiam cih leh na sem uh a ti a mat ong piuhna hi in ngaihsun le ling in maw. Tua hi ciang Zomi Women Power ten bangmah sem lo hi a ci theih nadingin bel a thau a tha bel om khol kente, ei bang i kipat khit na ngaihsun ding hiam, Malaysia homeless innkuan khat mate kihon, sum kipia tuni, innsap dong na leng mate kibang khat sak in a dollar 1000 le ci va, dollar 1000 val bang kikaih khop sak. 1800 kim mate, sanggam Zote innkuan khat a kihunkhia hi photphot maw. Hi kipawlna om kei le kihunkhia lo ding. Hi dan a om ding hi photphot ci phot ni tua, mi muh theih ding maw. Nung in a Lamka ah numei kum 9 a pha maw, numei no kum 9 a pha. Mading cian tap phiatna zong Women Power deihtak ma kipang in a, mawhpaihna kigen khia bek tham lo in a kigal, sigalna kigal, puan dum tawh zong kikhuh maw. Tua le hite Zomi Women Power ding khia kei le hi dan a sem kuamah om tuan sam lopi maw. Hih numei note a dangte ah numeite lunghimawh zahin pasalte nong lunghimawh tuan sam uh hiam cih khat maw. Ko numeite in pen na lianpi sem nuam, a hianga ka sep zawh lo tampi tak om, a hiang pasalte kin mel lohte mate, pasalte phawk tham mel lohte ko a phawk hi ung. Bek tham lo in a numeite i lunghimawh mahmah i sullam khai mate, sullam khai bang hi leh kuaman a kin mel lo tawh kibang e. In a ka hih theih zah dong un tu dongin ma pang mate, amah ong khahkhiat nading ngetna zong nei. Bek tham lo in a hih tungtawn in a, bang ci ding ia le, numei khat, nupi khat in i tate koi dan a lunghimawh hiam cih ka ngaihsut uh cianga ka sepkhiatna uh mate a kilang pah kei zongin ah hih sut lam khai tawh kisai bang bel a manlangin hong suahtak nading hih lai mun san panin nuten hong thumsak ngiat ung. Bek tham loin ah nuten ka lunggulh mah bang mipiten zong kilunggulh, tukal sung mahmah in zong sut lam khai le galmatte kikhek ni cih mate, hih mah ko kikhek ding ut. Tua leh makaite in ah na ut taktak uh hiam mate? CNF te bang nungah kimante kikhak khin ta, sut lam khai pen hong kikhak nai lo. A hiang galmat kinei khin, kinei lai. Galmatte i tate kikho zo nawn lo, galkap tumtek a hiangin ah galmat samat in a om ciangin ah naingan taka phun zui in i galmatte hoihtak kikepsak in ah i kikhek le zong i kikhek diamdiam ding hi mate. In ah a nute uh ka ngaihsut ciang i gal lah ei, ei lah kuamah gal lua cih ding zong om lo, ei sung teng mah nopna dahna ei sung teng mah ahih manin ah Zomi teng, Zosuan tate ahih manin hih lai mun san ah ko nute na deihtakin ah ka hih theih zan pan la, ko pen speak out na tawh pan la. In ah bangmah sem zo lo cih pen ka sep nop uh tampi tak om mate, a tun zong project te nei in ah, i Zogam sungah project te kinei in ah tua ka project vuah zong na sum tampi tak nong khiat ding uh tua hong gen nuam ing. Ka sep theih nading uh na Zomi pasalten Zogam hong kembit lel tawh ko tua tengah ka sep theih zahzah hong sem ding. Tuate pen ko bek sep ding hi lo, mipi teng tawh sem khawm ding. Zato lam hi ta le, sang lam hi ta le, mate ko pilna le siamna nei kei ung ci-a hong kipan masa hi lo. Puansia khat tawh i kiteh le zong, puansia ka hih le zong phamawh kei, i minam ka veng zawh nading le zong phamawh kisa kei ung, a hoih penin zong kituat kei ung. A hiang inn sungah belpuan om kei le na khut sa ding hi ven mate. Ka tate uh a khut a sat loh nadingin ah ko nong zat nop uh le hong zang thei hi uh teh maw. Ko nong ut ut danin hong teh thei uh teh. Ahi hangin ko pen mite i a na a thuak loh nading, ahih kei leh a hamsa khat ka huh theihna uh pen ko i naseppi pen hi ding a, i tawlai hi bei le zong mailam a kisem suak ding. Tua ahih manin gal le sa vai a ko live khawng ahih leh tampi khawng gen khol lo mate. Tun zong ka sum le ka paite uh ko thauvui thautangah ko ka zat ka huh zawh nading uh om khol lo. A hiang tangvalte nek le dawn a kisap ciangin a nek le dawn pia, silh le ten pia, ka hih, i hih zawh zahzah ko pan hi lo in ah mipite kiang pan hong pai ta sen in ah ko pia kik mate. Hih dante ka ngaihsut uh ciangin om, ko om, hih dan ZWP om kei leh hih dan teng kisem kha lo ding hi teh, hong ko ko ten thupi hong sa lua hi ding hi, a ti a mat hong piu hi ding hi cih pen lungdam veve bang le bang le maw. Kei ka lungdam veve lel. Tua Nu Lulun in bel hong nem cih bilbel a, ken mah hih ka phisianna pen maw, a Dal Sian Am pen pen, amah pen ciangah khangno mi tei dan khat ahih ciang ka phisian kikna hi tawh. Fake account ten bel a ut ut a hong ko e maw, Zomi Women Power phamawh lo hong ko uh pen a mi zong thei tuan lo ahih ciang kiphisian thei tuan lo. Tua nga real account tawh deh taka hong ci ahih mana hih dana kiphisian kik hi maw. Bang hang cih leh hih a phuai a si khat, association khat ahi zong mate, ko group pi khat mah hong gen ahih teh tua dana kiphisian kik hi. Amah pen a kirespect na a kiphisian kik hi cih zong theisak vo maw. Hih pen mah bang a le, a mawhna zong nuam a gen kei hi, cih zong hi tuan lo maw. Ko pen hih Zomi Women Power cih pen om kei leng a kisem lo ding, tua ka sepsa teng uh maw, tampi tak a kisem lo ding hi cih zong hong phawksak nuam ung. Tua hong gen nuam hi zaw maw, ka bang a le a thusia duh lua a zong kik hi lo in ah. Mihing taktak real account tawh aman zong Zomi Women Power ci a directly a hong challenge ahih ciangah a kigen kik hi maw. Star bel 5000 ci hong leng ziazia hi, nop citak hi, Benjamin Kimpu, lungdam si e. Star nak tam ei maw, lungdam ei maw. Masun bel star khong mu le bel kinui zo za deuh ei ve maw. I mai pai na tua hi le maw. Tena pen nang bang a le Malaysia ah i sanggam Zote innkuan khat i huh bel gen khin cin maw. A gol a maw, i sepsa hih Zomi Women Power a pian khit cianga i sepsa bang a big project teng short bang a a tom a nong gen thei dia. Tomin bang hi leh, Zogam sungah bang bel ta tutan ciang tun a sau vei lo a annual conference kinei ding mate. Zomite bangzah taka kum khat cin nang hi pan mate. Kum khat cin ding. Tua sungah nungkum sung bekbek sum lut pen 40,000, 50,000 kim bang pha ding maw, a lamdang. Wow. Tua zah tak ei cianga amau zong gensiat ta kong sa, gensiat ta kong sa hi la lute ci khan maw. Ina a detail in kong gen ding uh ta, a detail in ong gen zo kei nung maw, ka sep uh tam lua mahmah hi mate. A hiang bawng bang hi le sagih bang, sagih bang gawh nadinga sum kikhak khin, vok khat, mawtaw khat, solar thum, tua khit teh solar a neute zong kileisak khin maw. Ina tua khit teh cycle sagih, tua lo nek le dawn. Tua khit teh gal khat a om nak leh i ta, galkapte pen amau zong hong si ding, zong a liam ding theih kholhsa mate. Ina a liam a baite natvehna kinei hamtang den mate. Nupite tua i ve i sep, nupi tun pek khat tawh galkap a liamte no veh thei lo. Ahi a ZWP a sum pek khat pek nih, 10, 20 nong gawm khopte uh kigawm khawm ina i cinate a duh a dah khat uh a nek zawh nading, ahih kei leh a liam mate uh a hultuam nading ina cina hih theih bah, hih theih sunsun mate, kikhak kipia, longlong laulau a ko piak zawh om lo, a hiang nop tuamna kipia den mate. Tuate ina ZWP omna ong thupi sak semsem, ong kicingsak semsem hi ci maw. Tua khit teh ZWP zong ko ut lua ong ngei ci ong kipan tawm khawng zong hi tuan lo in mah, Pasian in lemsa ahih mana ong kipankhia ka hih man un ah, nong gen siatsiat uh a, nong lang pangpang uh leh pen no sum zaw ding mate. Pasian ong phungvuh in ah tuni tan ciang ding zo bek tham lo in ah, tu sangin mailam ah na tampi tak kisem zo zaw ding a, Pasian in ah ka seppih ding uh mipil misiamte ong puakpuak, ong puakpuak ahih manin ah, Pasian in planning neisa ong, Pasian planning om khinsa sungah ong ton, ko a om ka hih man un ah, mailam ah numeite bang a diakdiakin ZWP sungah nong kihel kei leh na mai bang zum zezen ding hi ve aw. Na tu na ta ten bang, ka nu ZW ut lua mi a kap hun ong tung zezen ding mate. Tua laitak ong kigen siasia phial zongin Zomi movement pen khauh pai semsem ding ahih manin mailam un ah hih ZWP khawng ah a lut khate bel a kiselh dan ding aw. Nang zong gen siasia nawn ken la mate, Zomi hiang cih kipom thei na hi uh leh Zomi Women Power ong zuai vo mate, kisik nam lo ding hi cih hi ci. Lungdam e. I sepsa tam lua in ah, a thupi mahmah khat bang mangngilh hang e, hiah Sian Piang in ong remind lian in ah, kum 100 cingte pahtawina zong nasia takin ah a kipia hi maw. Zomi Women Power pen bangmah sem lo khawng na sak uh leh ka sep uh tam lo zaw na ciamteh zo lo. Pawlkhatte a sep uh om lo in ah maw, khat. Lai Siangtho zong hi lai mate, tua pen order lai, Lai Siangtho pen bu 150. Wow, Lai Siangtho mah ki order lai man nai lo hi lai ve, a min khawng kithuin lai maw. Amah maw, Lai Siangtho pen ei deihzahna om lo. In ah, a pin i ngak kul, a pin ding ten pin thei nai lo, i te tua a ngak ngeungeu a sum ready ta. In ah, Lai Siangtho project a kamciam ong pia nai lo, khat le nih khawng bel om kiukiau lai, tua ten zong na pia ong pia un ci maw. Ka sepsa uh pen tam lo mahmah na maw, a bang a le a duration pen kum 5 bang tawh kibang. Tua ko kum 1 a cing nai lo hi zen uh ngei maw. Kum 1 cin pen hiah Tulsa khuapi ah ko huang ah nasia taka kibawl ding hi na. Hih Tulsa sunga om Zomi pom thei nupi teng khempeuh zong pai thei cih khat zong. Tua kipan a ta ding ka hong zong gen nuam ing maw. Tua hi leh maw, tulaitak Zomi Women Power ei member sunga mi bangzah kim i om a, Messenger group ah bangzah kim i om a? Messenger group ah maw? Na en khai a. Nang thei zaw mai ve ni. Nang admin nei. Mi 120 val om uh ngei maw tulaitak. Zomi a ci sinsen na khat peuhpeuh, mi khat in ko sung khat pan a khat bang ko a thuak ciang a ei sang a na a sa zaw a ling velhvelh. Mi 120 pen kei nungah a om. Tua dan mah a nu Lulun nungah mi 120, nupi 120 pen a om sinsen hi na. Tua pen ko nisim a update na om den maw, update na a Zogam ah tua dan om. Tua teng huh leng kilawm in teh cih tawh hi na. Tulaitak live en teng lakah zong mate, Zomi papite na zite na dong o na gei ah na luppih laitak ahi zong, na an nek khop laitak ahi zong, Zomi Women Power na lut khin hiam na ci in la, kei kiang contact ahi zong, hiah nu Lulun kiang contact ding ahi zong mate, group ah kilut thei. Na lut uh ciangin ah news tuamtuam, tua dan tua dan, numeite hih dan a kalsuan leng hoih ding, hih ci leng hoih ding ci thu hoih vive a kikupna hi. Dena nu Lulun cih dan in ah tu zawh kum 10 ciang hih Zomi Women Power te in nasep pen hong nasia mahmah ding maw, ko hun hong bei ding, ko zong khat khit khat letsing kan ding in ah maw. Na tampi tak a kisem ding e, tun kha 10 sung maw, kha 9, kha 10 sungah na tampi tak kisem khin ta maw. Tua hi ciangin ah mailam kum 10 ah na tampi tak kisem toto lai ding ahih teh, na zi na tate uh mate, numei a ci limlimte, nupite bek hi tuan lo, nungakte zong kingah, a lut nuam peuhpeuh pen Zomi Women Power ah kilut thei. Enrollment fee cih a om hi peuhmah lo maw. Kha khat ciangah, bang a, an pham dan suak ven mate. Ken tu kha 100 hong kihel ning, 50 kihel ning, 20 kihel ning cih teng tawh ko pen a gawm toto. Tua banah hih dana live ka khah uh ciangin ah mate, live pana hih hong panpih a kuamah peuh i sum teng star teng tawh tua ka sep teng uh pen a sem hi ung cih zong hong zasak nuam ing ei maw. I kipat dinga cialpi bawl hi phot pah hi ve. Tua zong a kimangngilh luai lai ei. Cialpi bawl in ah bawng khat va go. Crusade va, cialpi camp ah va pai in ah cialpi va go, va bawl masa ngiat maw, kha gal kido masa ngiat hi lai ei. Tuate khawng, tua lo guitar khawng zong i leisak ei, guitar nih zong kileisak khin maw. Tua khit teh tam lua in a leisak. Sunsia phel bang, 850 bang kitun a sunsia phel lian ngiat in maw. Tua khawng, ai tam, i sep pen a na tam mahmah tua khit teh salpha khat in ah hong nusiat nak leh i puan laisan mate kikhuh ngiat. Na tate uh, Zogam galkap sungah om in ah, kuaman na don ken ten a ci kha kei un maw, Zomi nupi, ZWP ten a sih nak leh kuamah om in om kei phial ta leh zong, zan puan khat, puan laisan khat kikhuh in ah, zan an na vaksak lai hi ung cih mate hih lai mun san panin ah hong gen nuam ing ei. Lunghimawh kei vo na tate Zogam galkap sungah om leh mate, a kiangah, kuaman bangmah zong na guan ken teh cih danin na ngaihsun kha peuhmah kei un cih maw. A luang i lak theih ciangciang ahih nak leh tua danin a hoihtakin a kikhakhia maw. Ei kipat ma bel thei khang mate, a yang ei kipat khit a kipan misi luang khat i muh khit nak leh tua dana a kibawl to ciatciat hi cih maw. Zak nop ei, zak nop ei, i sepsa teng tam lo ciang kimangngilh daudau in a den khawng te zong dawkdawk lai kha, hong dawkdawk lai kha, cei tua pen kum khat cing nai lo maw, baby mahmah lai. A tetna ya baby mahmah lai hiang na hoih tampi kisem khin hi cih zong gen nuam ing mate. No i muhna bangmah sem kei bangmah na cih uh hang, a sungah lut in la hong en taktak leu teh ka sepsa teng uh pen tam mahmah tua khit ciangin hih sum le paite cih khawng pen accountant pen a nasia mahmah hi US level ah mate. Accountant a sem ngiat, U Cin Pi in hoih taka hong bawlsak hi na maw, sum le pai pen lo ah a pe lem vet lo. A kin ne sim ding cih khawng zong patau vet kei maw, kuamah man a suk kha thei lo ding 1 cent na leng a mate. A detail a om sitset. Lut pah, lut phot maw, bangzah taka safety hiam cih leh sum ngah khempeuh ban sungah lut. Na zat nop leh ban pana zang khia kik pan ding. A ya khat om in a tua tengah ken na zang pak ing ei cih dan kingah lo. Tua pen i bek a ban pen mi nga bangin len hi pa phot maw. Tua tengah account khat bek kizang lian maw. Tua sungah sum khempeuh lut. Gentehna bang ken hiah member fee ngah kei teh tua kisam in na lei pak ing ei kingah lo. Na lei nop leh ban pana zang khia. A bek a ban a lut mang ding maw. Cih dan hi. Tua hi na, sum a pek khia mate hi tengah a lusian dona khempeuh zong maw. Ko i ka sepza thupha ka ngah dan mah no zong ngah setset ding. Na sumte uh pen no na tunsak nopna Zogam mate tangvalte kiang a tung sitset. Aihte no zong, na sum khiatna uh pen maw, khaici pen hong po limlim dingte a munah, the right place ah hong tu cei cih khat zong gen nuam ing mate. Tua le tulaitak pen fund sum pen bang ci, en beh i neih mah pia khol hi ve hang maw. Sum khua kisam lo ta hia. Sum zong kisam, bang hiam cih leh en project khat nei maw, tua project zong, khat veivei cianga sum dong phot ding, project ding maw, sum dong phot ding, 6,000 kim khawng hi in cin, i ngah zahzah tawh, damdam a khak ding in ah, i project te i ngah khit ciang mate, muh theih in zong om, ong om in teh maw, a hiang in ah gen masak theih luat bangmah om kei, a hiang project khat kinei hi cih maw. Tua hi cianga, tua ding bel sum dong ding. I inn sungah, i nuten a khut sungah sum kem kei leh maw. Khat leng la khat maw, a yi paw zat ding om pak kei leh, a yi paw a zat nop om in, i nuten sum kem kei leh, a buai dan a, ko sum ka kep lo uh cianga, naute khat, gilkial dangtak khat mu leu, ka lung uh himawh lo mahmah hi cianga maw. Tua, na khak khak lel leh, ko bel maw, upna tawh khak khak lel, cih dan hi ang e. A om lo nangawn a khak khol nuam uh hi maw, ka president te uh pen tua dan hi na. Ok, tua hi leh tuni e le, hi, general fund suak ven maw ko a ding in ah, Zomi Women Power i, a kisapna peuhpeuh ah zang ding. Sum mate tuni nong khiat dong uh leh zong kikhia thei ta hi maw. Tuna kidong dong ci ta ni maw. Star zong mi tampi takin nasia takin ah ong pia na hi uh teh nakpi takin ah lungdam ei. 5,000 ong pia tawh. 1,000 ong pia zong mi tam tuak mahmah, dente zong tul val teng khempeuh a min zong simsak ning maw, ka sumkem nu zong lut ta ei. Khan Lun na ready a, sum khawng lut ziahziah leh. Ei, na aw kizak kei ei. Laikung laidal tawh kitui ei a. Ni don ding pen a project pen bel bangmah bang a le, cawnya lianna om nai kei na maw. Tuang ko kiang pen fund sum pen kisam den maw. Project Cim Nuai ci hang ei maw i project ding in. Project min pen Project Cim Nuai. Target amount pen bangzah? 600,000 kim maw. Target amount pen 600,000 ci ei. Tua hi na tuni a pau in nuam teng zong ki-add thei ta, tua kiciang la khawng nong request nop uh le zong la request thei maw. Sum tawh mate JS Khaite pawl. Dena la request khat. Thaubui thautang leina ding pha lo hi ci maw. Thaubui thautang leina ding pha lo ka project te uh. A Zomi movement thahatna ding hi ziau lel maw. Zomi movement pen a panpih hi ziau maw, Zomi a pom teng hi ziau ngei maw. Tua galkapte a galdo dan ding khawng a sai zo ding khawng sa vet kei bo maw, kei bang a makai zong kuamah thei lo kei bo. Zena le bu nu khawng nong sak uh le. Kuan makai hi ci zong thei kei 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 bang maw. Tua hi na a panpih hi ziau le supporting maw, ei ei i hi dan khat a support hi ziau ci khat zong. Tua hi na pawlkhat ten pen no ciang no ut support in a kei ciang a hi a zeda le ka panpih ciang heh kei pong mawk e. No panpih, en zong ei deih lo na panpih ei zong heh thei di bia. Tua hi na kuamah ei support tek support ding a personal attack kibawl kei nak le maw, tua pen nop mahmah ding hi Zomite i Facebook wall zong maw. Ci khat zong gen nuam ing e. Pawlkhat bel personal attack ngiat ngiat hangin maw hoih kei. Ina khat vei ciang unau khat i hihna kitel mahmah ve ni. Lunggulh taktak bang ahi a maw. Ko i bek ina i koh nambat tek tawh kikhen ngeingai ding a ut takpi maw ei maw. Tua sang kipum ding bang hang ut thei lo i hiam mate. Khat a kipum khat leng hampha tuan lo ding hi te ko ngeingai leng maw. Tua hang ina gentehna bang, guite ko, khawng sukte ko, dimte ko, i ko neuneu no tengin a kikhen le hang bang ahi a le i met tuam nading maw. Ina bang hang ei kigawm thei lo ding. Beh khat sung, phung khat tektek, ko khat thupi zaw cih bang hi tuan lo. I vekin Zomi hihna sungah bang hang kigawm thei lo ding. Zomi na itna sum le pai maw. Sum le pai hang ahih leh bel ko khat khawng thupisak gawp mai khan thei ni te mate. Ina tun ngaihsun ni ei, i Zogam bup ah bang hangin gal kitaitai hiam? Ko khat i thupisak luat hang maw? Ahih kei leh sum le pai i thupisak luat hang a mipite, nu le pa teng khempeuh khuaneu khuata a vek a galtai mang mate. Tun lungnuamte zong zing ciang galtai thei mate. Bang hang a hih zah tak a om? Ko khat bek thupi sa lua maw? Ahih kei leh sum thupi sa lua i gam kikembit zo lo maw? Tua pen makai ten hoih takin hong ngaihsun un. Ko kiangah pen dena i gen Sutlam Khai vai gen pha lailai ni mate. Sutlam Khai vai, amau zong, a nuai a teng mate, Zomi support teng, a nuai a mipi teng kikhek nuam. Hih lai mun sana makai ten deih takin a thu hong ngaihsun un la, hong kikhek un. Hih pen ko hih teng pan hong gen. Makai ten kikhek nop vet lohna na neih uh leh zong a hang pulak un la. Ahi hangin a nute uh, Sutlam Khai a nu dam lai mate. Hih naupangte nunga a kimante bang hi leh, i CDF Tonzang lam pan kimante hi leh zong naupang mahmah lai mate. A nu a pate lunghimawh mahmah ding ahih manin ah, naingan taga upadi zong kithupi simsak in ah, khat le khat kizahtaksak in ah, galmat samat a na i neihte kikhek tuak ding, kikhek tuak ding mate, hong vaihawm un. I Zomite khat le khat i kikhual nading makai lungsim picing na neih nak uh leh, hihte pen no tungah liuliau kingak hi na hih manin ah, a manlang in ah, amaute suahtakna ko za nuam hi ung maw. Huphet diphet i gal i ci phial zongin ah ei teng mah, i lawm i ci phial zong ei teng mah i hih ciangin ah, makai ten deihtakin thu hong ngaihsun un cih nute min tawh hong thum ngiungeu ung ei maw. Lungdam ei, lungdam ei. Ken sum pia khat mu veng aw, sum len pen in nong sim thei dia? Na mu man maw na? Hih teng a, JS Khai a pen maw? JS Khai min piak lo maw, amah Australia pan a 60 ci maw? Australia pan dollar 60 maw? Australia sum 60 hi na. Sum kong don lo nungkal a live om mate, sum i dong ia dong lo mate. Dong lo au a pe nuam ten pia hi mai maw? Oh, okay. Tua hi na, sum don lo zong sawt in ah, tua kal khat kal nih sungah na thupha sante pan a maw, tampi hi tuan lo maw, ko a te bel ka cih dan a. No i na thupha san pana na niangtui man a, na Starbucks man ahi zong mate, na Monster man na khol teng uh, na dawn tang teng uh mate, Zogam Zomi a gentheite huhna ina hong piakhia un ci hi teng pana huhna ngen nuam ing ei. Hia KL Suan in ken Pi Masu kiang na khak ning 100 tawh. Pu Lengtong Pauno hun hong nai zo ta pen hun na sak uh ciang hong honsak o ci a la a ling zong kha kei maw, dollar 100 tawh. KL Suan in hong request in a nakpi takin a lungdam hang e. Lungdam hang e. Lungdam lua, lungdam lua, lungdam lua, Masu kiangah, Masu kiangah na koih ni maw. Speaker ding hong tun mai na sum dong ziahziah ni nei, 6000 khong i ngah man na mel maw. Kei bang maw, project te khong nei ngam le le bang hiam cih leh mipi ten na hoih sem i hih teh hong tha pia ngiat maw. Tua ahih ciangin project nei ngam lel. Bang sum om in om kei ta leh, Pasian muanna tawh na hoih sep ding i kipan nak leh mipi in tha hong pia maw. Ina sum le paite mawk suak lo. Pawlkhatte bel kong lah theih loh uh om mate, kong lah theih loh uh hangin gal le sa vai, hih nat le satna khawng ahih ciang ko a lim tawh hong lak lo mate, ahi hangin a na a sa a liamte a baite na na ngah hi cih maw. Ina lakkhuan nei lo mate, ahi hangin a ngah ngiat uh hi cih mate. Hehpihhuai mahmah uh ei cih tawh i theih ding kisam maw. Ina makaite in hong ngaihsun siam leuteh i gam sungah bang hang hizah takin tualgal om hiam mate. Kiho ai le zong kiho vet a tung a khuapi hi ta leh, khuata hi ta leh, beka galtai cih pen piang mahmah sam lo ahih ciangin hoih takin thu hong ngaihsun phapha un la hong kiho un maw. Hong kiho un, mipite lungbai lel taka om pen tun kum bangzah hi a le sang bang kihong la kihong lo, zato la kihong lo, kum khat kha ding hi ta mate, May kha kipan. May kha kipan hi mawk ahih ciangin hih dan tawh a paipai ding mah a lungkim takpi mah hiam mate, mipite zong mate, hih dan tawh om om zong nuam i sa takpi mah hiam. Cih khat zong mipi lam pan zong ngaihsut huai veve maw. Sang la kah se lo, zato la nei se lo, en nuamsa mahmah lel maw cih khat zong. Ngaihsut huai mahmah mate, ko nupite in zong hih ciang bel ngaihsun thei kai uh leh, mipil misiam tampi takten ngaihsun thei ding na uh teh, hong kikum khia mengmeng un cih khat. Hih hong gen nuam ung ei. Ina a tuamtuam khawng zong om mah ei, ZP Zomi, ZNP party khat mate. Tu sung tengin a om ina den ciangin tua vai tawh kisai. Tuate kikum to ziahziah ni na. Pi Masu, welcome back ci, welcome back a cite zong hia dollar hong lot ziahziah vo ka welcome back na ina. Pu Gin Sawm Lian. Pu Gin Sawm Lian zong khat vei a thugen ZDF a thugen na sia sa mahmah ing ei. Na sia mahmah ing maw, no, ei Timbo maw le khat tawh genteh lian se na maw. Tua bel na sia sa lua. Kei bang ka Facebook pana share ding ka cihna share man nai lo e, 100 hong ci pah o. Hong ci pah mah o, Pu Gin Sawm Lian. Hi mah e, Pu Gin Sawm Lian te pawl, dena Lian Tawng RCM te pawl zong mu ing ei maw. Tampi zong hi tuan kei e, mate, kal khat kal nih sung na khol uh, na sum mangan, na profit sung pana mohphu them khat hi a. ZWP ang kihel un ci a ko a lungui a kauh suak ven maw, Kawlte dan hi la a lungui kauh hi. Nupi ten pen an pham hong khia thei lai maw. Tu kha sung an pham khia kha nai lo. Numeite ina an pham hong khia thei, hiang pasal ten bel ka project vawh hong huh un ci maw. 100 200 la ngetna tawh hi phial ta zong a maw. Hong at ziahziah lai maw. Ka sep uh bel a ciamteh zo lo zah dong a sem kai uh ciang maw. Sep bel tam lo liang hi ciang a, a sem lote, na a sem lote bel i piak dang tha dah e maw. A sem taktak mel lote bel a sum koi a tung hiam ci om ina. Kua bel sem lo liang kai ciang ua ka sep teng uh zaw a mangngilh hi liang kai ciang piang nop lua. Kei bang tulaitak lai ven leng bel 500 bang bel deng mai ning. Pe nuam lo ning. Sep tam lua hi ven maw. Ci lo maw. Na nak tam lua hi ven. Kiciamteh zo lo i khuak a tam lua hi tua no 50, 100 hong pe din tua na sum teng uh pen mun tampi a kisem ziahziah hi ven, na thupha ngah nang uh a mun tam lo zezen hi ven. Maw. I annual conference ciangin a tua teng damdam a gen ding, tua ciang zong a nai a gamla numei teng pai leute maw, la zong deihtak a sa ding maw. Tua khit ciang a kicingin gen ni tua ciang bel. I report pe zel, la sa zel, thu gen zel cih dan hi le maw. Tua dan hi le bel kim ding, tun bel thakhat a i ki hi ciang a, a bek a kigen khia zo nawn lo hi ta ai ve. Na nak tam hi lua, hi lua. Hong at ziahziah lai vo, mi nih pan ngah khin tau ngei maw. Hong at ziahziah lai vo, hong at ziahziah lai vo, hong ngak ung ei. Sepsa teng bel na muhsa dan uh hin mate. Oh, hiah khat in zong a de. Na mu hia le? Oh. Khai Khan Cin. Khai Khan Cin min pen mangngilh thei nawn vet lo hi zen kai ve. Bang hang? Mangngilh thei nawn vet keng. Na mangngilh lo na gen sin aw. Cycle khat hong piak pen kei dan, kei hong pia dan in kingaihsun beng aw. A tua e, Khai Khan Cin in Zomi Women Power cycle khat hong pia geu. Malaysia pan hong pia geu ei cia kei zong mangngilh thei nawn lo. Ka lawm ngaih luite nangawn mangngilh veng aw, ama mangngilh thei kei veng aw. Kei zong e. Kibuai le hang kei tua lawm ngaih luite khong ci mai ni kimangngilh. I lawm ngaih luite nangawn mangngilh, na min hong kimangngilh lo hi zen ai ve. Kimangngilh lo hi zen ai ve. Tua pen ko a lai pana sumdongte bek hi lai ung ei maw. Tua i cianga tua cycle a tuang. Mate, Zogam tangval ten bangzah ta ina lungdam ding hiam, bangzah ta thupha ngah ding na hiam cih pen ngaihsun leuteh piaktak lo mahmah zen ei. Cycle khong tangval te tuan na a mangngilh nawn lo hi mawk ung e. ZWP te donate cycle kici kilungdam. Zo khan kuan bang ta zen video sungah i muh ciang i lungdam e. A pe mimal khempeuh zong lungdam nuteh. Hi ven, hi ven. ZWP te bang Zo Khan Khual thu bang a kipe nuam, a sum in a kisam. A hiang pu Zo Khan Khual thu, thu a ci ci ta e. Zo Khan Khual thu. Lian Tawng RCM in mai kha ci ni ei ci ngah lua, ngah lua. I lem nai kei le zong ngah lua maw. I hong, na min hong muh mana i hong sap hi. Nang pe a pia pia hi na maw, kisuan nang zong om vet lo kong sap khak hang kisuang vet kei o. I lem peuhpeuh ciang piak ding hi ei maw. Hi pen bek ko mohphu ngen hi lel ina maw. Mohphu ci ciang ko a ding hi lo ai maw. Zogam a ding. Mohphu ngen cina. Masu a ding khong na sa ken la. Ka ci cianga tua dan Khai Khan Cin bang hi la ko bang mangngilh nawn lo ai. Ken zong mi min khong a thei vet lo kai ve. Nisima banga ka kihopih mi tampi tak om mah ta se leh. Hih Zogam Zomi i veiluanna tawh, mate, hih project te i sep cianga, cycle khat ama min tawh Malaysia pan hong pia lian a cih cianga, kei bang ka lungsimah tik cia ciamteh lian e. Nana i cih dana i lawm ngaih luite khong kimangngilh thei hi ven. Amah pen i muh phet a kithei e. Tua dana i cianga, ya, tua dana mangngilh lo ding na deih uh leh, cycle khat khong, motor khat khong ci ek leu te maw, a dang te zong kiciamteh sak ding e. Zo Khan Khual nih khong zong a ut uh leh hong pia to ziau le maw, tangval te. Zo Khan Khual zong nak kisak. Zo Khan Khual thu khong ci ziau le maw, khat in maw. Ken Zo Khan Khual thu hong sin i ngei, a license bel kong sik zawh lo hangin ah, ci le mawh lo maw. Tua Zo Khan Khual a sap masa pen license tawh kinei ngiat maw, koikoi a zat theih ding a, license om. Bang lo khat ahih leh zong a lem ding a cin license kinei. A hiang Zo Khan Khual second bang i lei zawh khak leh maw. Tua bel i kinawi na, license a om nawn lo hang zong phamawh lo maw. Ina license khong om kei leh zong tawm man zaw, a license in hong tam man maw. Tua hi ciangin ah, a zenzen a Zo Khan Khual thu ken pe nuam ing a cih leh zong bel ei bel a ready kingkeng ci ni ei. Kin sawm lian khong in den khong teng pe khat ek dei maw. Gen thei om peuhmah. Tua na mah khan. Bel bel, sawm lian min zong mangngilh nawn vet kei ning, ka lawm ngaihte sang ciamteh zaw ning. Ok, ok. U Suan Di Thang Hal langin 50 ci ei. Lungdam lua, U Suan Di Thang. Lungdam lua ei. Lungdam lua. Ok, hong pia ziahziah vo maw, i guest speaker pa hong tung tai maw, kei hun hong bei ta ding hi. Tulaitak nong piak ziahziah kei uh le denteh hun hong bei ding hi. A limlim in la zong om lai hi ven mah te. La khong zong om lai mai ve, hi mai. Hong at samsam vo, hong at samsam vo. Ko zong mah sun hi dan hun hong piak ciang nuam a sa lua hi mai ung e. A mam le zong ciakciak thei lel. Hi bek ka pau lo hang hong ko, hong ko ding ten hong ko le le ca pau ziahziah di ta. I pau lo zong a bu nu daw cengceng kici lai sa mai ca maw. Tun pau ziahziah ta nge, hong ci ziahziah vo, ka pau buang in a maw, ci kul lo dia. Pau in pau kei ta le ko nga ding te bel le. Pau in pau kei ta le ko nga ding veve, ka minam, ka mipihte a ding pau zaw lo ding maw, ci khat maw. I choice pen tua hi. A pau lo ciang tawm khat na daih bawl leu te zong hoih ven. Hi ven, pau kei ta leng, nungkal bang pau vet kei ning ka cih leh, hong ki-at lian ei ca. Tukal bel na sia taka fundraising kibawl tai ve guai. Pu Suan Kim zong tung tai, ama sam masa ding maw, ai kei le la ngai masa ding. La khong zong hong kawm zel in ah, bang khat dia, fundraising zong. Ok, dena 100 tong ki request kei au Suan a maw. Tuang hong phot ve leh, mate, dollar 100 man hi na, na mu ta, a mu ta ya le media ten. Mu mah, a Saint Peter ready. Oh, ok, tua le la, la ngai phot ni maw, dollar 100 tawh. Hong ki request la pen ngai ding, tua khit ciang a i ngaklah mahmah mate. Bahututa pupi, Pu Suan Kim muak ding den te nasia takin a amah tawh Nu Lunlun in hong vik ciatciat ding in a. Na share ziahziah vo, share pen tua kipan na kipan ziahziah vo maw. Tungte paipai ni le kha beibei. Ko hun nomdante zong kiheihei. Ka sa ngei lo thu tampi, ka mu ngei lo na tampi. Pian kilamdang khan kilamdang ta. Mawk om mawk ut mawk bang nawn ken. Na kim le na pam khua dak hi ve. Na nunglam na mailam en hi ve. Mi omdante khua lungngai le ngaihsut thu ngaihsut hun ta. Luplupi mutmut ding hun nawn kei. Sep ding bawl ding tampi om e. Zo ding la na khetap un, na kawnggang na lukhuku in, a tawntung kigingsa nuam in, hun hong nai zo ta. Gam le nam a ding kum khat suak in, sem khawm bawl khawm a, i pang khawm a. I tuituana Topa'n deih a, i letna mun a Topa om. Topa eite lam a hong pang hi. Tua ni lang hong pang lo ding hiam? Tanglai i pu pate'n bang gen hiam? Khua khat kituak khua kua in zo lo. Sakhi in zong a tat nang, kuam khua khua li a cih bang. Diamdiam in mailam saupi khuan ni. Khangsawn momnote lam sialsak ni. Ko in la na khetap un in, na kawnggang na lukhuku in, a tawntung kigingsa nuam in, hun hong nai zo ta. Ka nilte nuntakna lungngai leng, mun le gam le lei nei ciat uh a, pasate'n zong hu nei a, gamsate'n zong khua nei. Amau mun ciat ah suakta takin, i kilem in nungta uh hi. gam mi lei a teng ka hi kei. Ka mun ka gam lei ahi, ka mi ka sate hinna, nipi kem ding cing ding hun ding hi. In ka mawhpuak lian bel ahi. Makai vai omte zahtakin, khat le khat sawlna kimang hi. Sep ding nek ding a omte zong semkhawm nekhawm hi. Zo in la na ke ta kul in, na kawng gang a lukhu in, a tawntung kigingsa nuam in, hun hong nai zo ta. Hello, hello. I late zong zak nop ei maw? Comment te ka sim le zak nop tuak mahmah, ko kiang pan beh a volume pai lian kei na maw? Tua hi na, hia dena, maingap taka i nget mate, Pu Gin Sawm Lian in zong 50 tawh kihel ei maw? Nakpi takin a lungdam hang e, i maingap teng hi. CK Thang in zong hong kihel in ci, hia Vung Dei Cing nuak nawn ken ci, kei nuak ngei peuhmah kei ngei maw? Tun, Cin Hat Lang in zong na share ngei ci lian ahi cia, mi bang kah zanzan vio, ka lawmpa zong seli kei cia maw? A share lian le mi kah ziahziah hi tun. Ci dan hi na tun. Cin Hat Lang in zong share lian e. Comment te a zong maw, na don nop deuhte uh, na at at leute ken dente a, Lulun in a muh man kei le ken Pu Suan Kim hong dotsak ning ei maw? Tun pen Pu Lulun, Pi Lulun tawh Pu Suan Kim tawh amau hun hi in cin mate, amau dotnop teng hong dong ziahziah dina, comment pana mipite dotnop pen ken hong dong ning ei. Tua ciang comment pan na dotnop teng na at vo. Ken a dot huai khempeuh, ken na lut zekzek ning a na dong ning ei maw? Tun no hun cin ei maw, Pi Lulun tawh Pu Suan Kim tawh maw? Pu Suan Kim i muh ciang bel, i lung zong dam mate, ama thugente mipin zong sang thei mahmah, lungsim siangtho tak le dinna khat tawh, deihsakna le itna tawh hong gen lian bel ka laisai, kei bang bel a ngaingai nuam hi mai maw. Ina, bek tham lo ina, zong thupi a sa hing, zong hoih a sa mai hing, Zomi itten maw zong i mel it le hang i melte hoih mate. Kei bang zong hoih sang, zong thupi, a mel zong hoih sa semsem ing, itna, Zomi itna a gengen khat maw, kingai semsem. A hiang Zomite khong gen siasia khat en en le hang hoih kisa lo semsem ing, tua dan ahih teh, hih tuni-ah Pu Suan Kim a thugen zak nop mahmah i mai-ah hong om ta, bang dong masa ding hiam cih zong thei lo zezen mate, dotnop bang tam lua. Ina, question khat in hong pan pah phot ning ei Pu Suan Kim. Tukal sung deuh mate hot news te khat ah, CNF makai khat ei lamah hong ki-ap cih khat za ve ing in maw, tua pen a man mah hiam, tua khit teh bang hanga hih danin hong tai thei ahi tam cih mate nang i tongtat chet amau zong, a sung bua bang piahtana om hi ding hiam maw? CNF makai, a bawk a za nei khat hong tai ngeu cih pen, ka zakna bang ahih leh bel, tawngpai lamte cih dan khong in za ing in maw? A man mah ding hiam cih khat maw? Nang i tongtat chet za masa nuam hang ei. A le, a masa in a tuni Women Power te, Zomi nupite mah thupi ing sang ngiat ing ei, tua a masa ing gen nuam ing. Tua lo, leitung bup a om Zomite a dingin a tua dotna kong dawn ma in a address kong thum nop pen bang om hiam cih leh, thu pen indoctrination kici in a, ei i pom khat, i gup nop manin a thu i zak khat pen i nial nading kizong kha thei. Tua pen khial ding hi ci ing gen nuam ing. Tua pen thu khempeuh pen khatna ngai ding. Tua cianga critical thinking, i ngaih cianga tua i ngaih thu pen minam a ding kilam nading hiam? I gui, i zam a ding a hoih hiam? I u a nau a ding a hoih hiam? Tua etsiam ding kisam. Tua hi-in ah thu khat peuhpeuh pen indoctrination, en pen i pomsa khat nak pom lo in ah a thu dang pen kingai thei nawn lo cih om den ahih manin ah Zomite i pilvang ding. A diak ah adaptive, na khat peuhpeuh pen a hoih a om leh tua pen pom thei ding. Gentehna in tun Zoland le ZRA bang. Tun no gei a kiho theih loh huhau a Zomite in bangzah taka thuak. No gel i dang dinkhop theih loh huhau a, ken tua a malmalte gen bel hi lo maw. No gel i dinkhop theih loh huhau a Zomite i mun i mual ah ei kuh ditah kuh nem i, ei mun i mual ah pupa gam ah bang hanga pawi a diak a Khalkha, Khalkha gilote bang dingah ei lakah hong pai. Khalkha khempeuh zong hi kei lai, a diak CNF sung bang hi leh, Zophei Zakhong makaihna nuai hi pian kei in ah. Hihte bang dingah i mun i mual ah hong pai. Tua pen ZRA le Zolandte vai nong hawmkhop theih loh man uh. Thu nong vaihawm khop theih loh man uh cih pen ngaihsut phatphat ding hoih mahmah cih a masa in gen nuam ing. Tua leh den a dotna paisuk pah le hang in ah. CNF i cih pen a masa a CNF en le hang in ah, a tangthu en le hang. CNF cih pen a miuta hi, minam vai a thau kitawi mah hi in ah, Chin bup pi a kitawi hi in ah, ahi hang a, a sawtsawt ciang a bang piahtang nuam hiam cih leh, Pu Tial Khal te hun hi nawn lo, Pu No Than Kap te hun hi nawn lo, Pu Thomas Thang No te hun hi nawn lo. Tun pen Laiholh te hun hi ta hi ciang a tua mi khempeuh in ah, tua Laiholh a ding a Lairam cih mindset le Laiholh pau bekbek tawh tua bulphuh ngimna tawh hong pai uh ciang vua, a sungah namdang a diak a gen a Mindat ahi zong, Matu ahi zong, Mara ahi zong, tua bang a Zotung ahi zong a om ten, tua amaute i mindset a gimna taktak a sungah sawt om uh ciang pen thuak zo nawn lo. Tua hi ciang a diak a tua pen tun nui uh tawlan zi ah pen bang hiam cih leh SAC do ding. Mainly a purely a don a do ding pen SAC hi ngiat. Ahi a tua pen SAC tawh kipawl hi cih mawhmat nading om ahi a om lo ahi zong, a tuamtuam zong a tua Zomi teng do ciang a pen tua namdang ten ei Zomi a do bangin ah Mara, MDF zong do hi lo hiam, Mindat zong do hi lo hiam cih mindset om ta hi ciang a, Zogam khawng ah Laiholh kampau lo, Zophei ahi lote, Khalkha hi lote, a suk lote, tuate pen amau mindset sungah, a ngaihsutna sungah hih CNF pen SAC a cici uh, SAC a dingin ah a sum beite uh, SAC a dona sang Zomite a dona tamzaw hiam cih tawh amau pen a lungsim sung uah pua zo nawn lo. Tua hanga Tungzang khawnga makai pipi, bu pipi pen ZRA hong ki-ap cih pen CNF in a gen uh leh a sungtawngah a deih uh pen kilehbulh ahi ciah tua hanga ei lam hong pai hi. Tua teng maw ha. Ina, lungdam hang ei mete, ei lam hong paina hang. Ci taktak le hang bel, i Zogam sungah, tua makaite hong kilem leute, bang hang CNF te, i gam sungah om om ding, tua mahmah hi mete, ka lunghimawh uh. I gam sungah CNF te omna hanga, tun nupite a ta tampi tak, khua lam si le zong Zomite ta, Zomite suan le khak teng mah a si. Hih lam si le zong Zomite suan le khak teng si. Misi teng tawh khua online a kimualpho zihziah, na lungsim uh na thei lo hiam makaite maw? Hih CNF te bang hang en do khawm thei lo i hiam mate? Amau om kei lel le hi lo maw? Bang hanga nu le pate khitui hih zahtakin luang, makaite hong kihosiam mahmah un ci maw? Zomi i it taktak le i gam i it dinga, i lei i it dinga, sum le pai en inah, mite mai et inah, i nei kei dinga, i gam i lei mitsuanin, itna mitsuan le hang, sisan sang, sum le pai sangin i sisan gik zaw lo ahi hiam cih hong ngaihsun un cih. Gen phapha nuam hang ei le, tua khit teh, tu sung teng mate ZWP page pan zong kihopih ngiat inah, hih hua lama ten zong, Zomite khat le khat i galmatte mate, kuamah midang om lo hi teh kikhek ni. Ko zong sut lam khai kem ung. No, ko a na kepte zong kikhek ni cin na, amah zong. bangci ding a, a thunei pen hi tuan lo mate hong hopih. Ko zong hoih lua ci in a, ko gen theihna zahzah gen mate. In a hih tungtang ah nidang in zong NCNF te man khin hi kha mate. A hiang a lah sutlam khai lah tutan hong suakta tuan lo mate. Tua i kep lai i galmat teng tawh sutlam khai a khekhuai takpi ding hiam, bek tham lo in a hih a nuai a teng, a Zomi a it veve a nuai a mipi teng kithukim mahmah hi leh hih kikhek zawhna bang hang nei thei lo ding i hiam cih maw? Tua nang kiangah hong dong nuam ung ei, nang muhna khekhuai mah hiam, a li e i kep lai galmat teng le sutlam khai khekhuai mah hiam, nunga i matsa teng lah kikhak in sutlam khai lah kingah nai lo ahi te cih maw? In a ko nupite bel hoih sa lua kikhek ding cih a hiang no pasal ten, men view pan in a mate bangci danin ngaihsun na hi uh hiam cih ci ni ei. Nambat khat, galmatte pen kibawlsia lo, kithat lo. Tua ciangah an zong kipia. Ahi hang galmat cih khit ciang pen galmat pen thu nasia taka sit kul. Tua khit ciangah bangci dia khatvei le ciangduai zat a kul hun zong om thei. Interrogation kici in a amaute sung pana theihnop thute pen sit kul. In waterboarding ci in a hih CIA te khawng in waterboarding ci in a tui sung khawng phum gawp a deih taka thu a sit uh ahi ve. In tainta ten bel tua zah liang a ki kei in ahi zong a thu sit loh phamawh. Khat veivei Zomite pen kithukhualsak pongmawk in a a valpi a thukhual. Ken zan galmat cih khit nungsang a tua pen an piak pen piak ding, thu sit pen sit ding. Va khah kei in a free a khah tua bang om ngei lo. Galmat ahih nak le pen a POW kici in a prisoner of war. Hih POW te pen exchange kisam kikhek kul ahi ve. Kikhek kul in gentehna in ei a te en i thupi sak mahmah le ei amau a thum le ei a khat nangin hong kikhek thei e. A hangin a CNF ten pen a mite uh pen thupi sa lo e. A sih ciang zong ui sih banga gan sih banga sisak e. Gentehna han cih khawng zong om lo. Hoih taka amau CNF sung taktak ahi kei nak le hoih taka thusim lo e amau maw. A luang a tun a banna kithei lo ci gan sih ui sih a si uh ahi ve ua. Ahi a Zomite bilbel pen amah Pasian thu um takpi a kiom in a ei lam pan gal nang in a sa nang in a deih lo pen sihna khawng om ciang hoih tak mah a, ceasefire ahi zong mate galkap khawng galkawn khawng kawl in tua ci hoih taka kivui ngiat. Tua pen Zomite zahdan. Tua hin tua sullam khai pawlkhat ten bang khemkhem in a, ama nuamsa ta in cia ci tua pen kisai ngiat lo. Sullam khai pen Zomite a Eastern ta. Tua ci tua pen en amau a i kep le tua pen kiho ding kisam. Tua bel Eastern tavuan maw, tua Eastern in mawhpuak ding kisam. Bang hiam cih leh a gal sung vai pen gal sung. Tua ciang a thupi pen bang hiam cih leh mi khempeuh in policy kinei. Policy teng khempeuh pen tat le hek dan. Policy om dimdiam hanga tua pen gamtat ziate pen protocol kici leuleu. Tua policy pen koici sawng yuat cih, koici lamkhia, koici gamtatkhia cih pen protocol hi na. Tua pen policy le protocol cih a hoih i neih kei a leh kuamah khat cin zong zahtak ngei lo ding. Tua hi cianga galmat pen va khah pen man lua ahi hang galmat taktakte khah ding hi lo. I khah nop le hong ki-apte pen maw, i ngah nop hon khat i ngah khit ciang, thu i sit khit ciang, video khawng bawl khit ciang tuate bel khah thei. Galmat pen kimawk khah lo. Galmat pen exchange kisam. Tua hi cianga sullam khai tun Eastern in galmat tampi nei khin. I siate thukhual thei mahmah ina mawk khah khai ve ua. A hiang tuan na thukhualna pen mi nong nop ne e. Na zite uh mi nong hong buansak ding, na tanute hong buansak ding. Tua pen a i sanggamte hi va cih pongmawk kisai lo. A buan khit nungtang kisai lo. I mun i mualah i leitangah hong kuan khin, i ta teng thahsak, i innkuan teng thahsak, i pa teng thahsak. Midang hi kei va cihcih ding hi lo. Gentehna in Tonzang khawngah a hing liuleu thau tawi vet lo kaplum tentente pen video zah hel lai. Khalkha pau, Laiholh pau a awng bualbual lai. Tua sanga war crime a suk zawm lo. ISIS te lian bekin tua bang gamta. Hamas ten tua banga kiciana gamta tu tawm mahmah. Hamas sanga a suk zaw pen CNF. Tua hi cianga tua pen En, amau lauh nading khat zong om kilkel lo, amau kiangah ei a sim hi lo hi ciang maw. Tua hi ciangah kiho ding, exchange bawl ding, amau amau puak ding, en amau puak ding, civilian le civilian kipuak ding. Tua pen kisam mahmah. Lungdam ei, mate. Pawlkhat in ah, Tut Lam Khai pen hua lai mun san ah nuamsa mahmah, a zi a ta khawng tawh om hi cih dan khawng in ah, zuau thu leng om ahih manin ah, hih sung hihte ah zong mate, galmat khat pen in ah, mi galte khut sungah cikmah hun ah nuamsa ngei lo ding ahih manin ah, mipite hih zahtak a kikhek ding ut khin ahih manin ah, hih tengah pen makaite nong kikhek theih kei uh leh makaite mawhpuakna liauliau hi ding hi cih maw, hih lai mun san panin hong gen beh nuam ing. A manlang in ah galmatte a nute kiang a tun ding kal mu nuam mahmah ung cih lai mun san panin ah hong thum phapha nuam ung in ah, la khat om ei teh, Pu tuni pen, Pu Suan Kim pen a na mahmah bang hiam cih leh, thongsi kithun sun ci-in ah, a muk khawng sah pian maw, i thongsi kithun, i kamah thongsi khawng kithun ciang thei ding hi ve hang maw. I pau khawng zong mawl mikmek thei e maw. In ah i lei khawng zong gol miaumuau thei in ah, a na mahmah, a na mahmah ahi hangin ah, thu dong teitei lai ding mate. In ah, Pu Suan Kim question tampi tak tawh den ciang pai kik ding. Break sak zel ding maw. La a pai mai na maw, sum lenten, sum ong lut beh na muh om hia, Khan Lun? Aw, hia Michigan pan a maw, anonymous in U Cin Pi kiang ah 100 ong na piaksak ding maw. Wow. Zamrock maw. Zamrock hi he. An alem 50, tua tegel. Alem 50 ci mate. Tua tegel maw. Na mu ngei ci khat maw. Tu laitaka sum na huh khak pen tua pen tu laitaka sang a manpha zawm lo. Mai kum cianga dollar 10000 a piak sang tuni a 1000 tuni na piak pen manpha zaw ding ci zong tua zong ngaihsun ngau leu te maw. Hi mah e, hi mah e. Hanciam khawm ngeingai ni ei den, tun la hoih mahmah khat ngai khawm ding tua kikal in a mate. I lungsima a suk khak zahzah pe ding den teh. U Suan Kim in zong thu tampi tak gen toto lai de. Tuni bel ko kipan baih in a maw. Tun pen no na et hun pongman na et hun tung pan ai ve. Tua i ca en zo lai ding nong lamen ing ei maw. Tua i na na share ziahziah la thu hoih thu manpha i zak nop ding tampi tak kigen toto lai ding hi ei. Pu Sawm Lian in zong khak khin ci ei maw. Na etsak nung ei. La ngai khawm phot ni maw leh. Hih la zong Australia pana hong kingen maw. Zomite khut i kilet theih loh mahmah man hanga hih teng a kituak ahih teh Zomite khut kilen khawm le hang hi lel lo hiam? Kua hiam khut kilen khawm nuam lo mate? Kua makai tak a hiam? Zomi pen khat bek neihsa hi lo mate. I veka i neihsa bang hang khut kilen khawm thei lo hiam cih maw? Amah zong a lunggulh venvanna tawh i khut kilet theih ding lunggulh venvanna tawh hi lang tel hi ding i num ing e. Khut kilen khawm ni a ci ngial in cin. Khut kilen khawm in mawhciang zuan ve ni. I gam le nam a dingin. Sak le kham, sing le mal ci, sanggi bang kikhen loin, tun sung khat piang cing nuai vom tawite. I heina tum dangin, pau le han dang zong, i pianna i puahna, tangthu zui kik leng aw, aizom hi hang, kibang khen thei kei ni. Khut kilen khawm in, mawhciang zuan ve ni. I gam le nam a dingin Zomite. bang khan na tin Zomi gual tung tuan na din lailung kihualin sem ciat len sianin lum bang hong sung dinga thupha ngah i suakta ding. Valgui a om Zomite nek le tak haksa in cih ding ten ding nei zo lo i laizangte. Pilna sin zo lo, siamna sin zo lo, i neihsa sum le pai gawmkhawmin zun lo ding maw? Lai zong hi hang, bia bang zun khawm ve ni. Khut kilen kawmin matang zong ni. I gam le nam a dingin Zolei kil bang khan na tin Zomi gual tung tuan na din lailung kihualin sem ciat len sianin lum bang hong sung dinga thupha ngah i suakta ding. Zolei tun nunau bang kahna luang hi lul ve ni, gualin ciamin hong lellel e. Singdang gualte singvai hong om kum man, lunggelin tunu luan hi, sinthu khau bang hua khawm ni, lai zong hi hang tui bang luang khawm ve ni. Khut kilen kawmin matang zong ve ni. I gam le nam a dingin Zolei kil bang khan na tin Zomi gual tung tuan na din lailung kihualin sem ciat len sianin lum bang hong sung dinga thupha ngah i suakta ding. Khut kilen kawmin matang zong ve ni. I gam le nam a dingin. Na khual pak aw. Hong tangko thei mah ning ei, kei kiang pan anonymous mah in maw, 100 hong pia maw. Bai a le Women Power Jail ah hong thun ding maw. Ok. Tua le tu ciangciang bangzah khawng ngah khin hi a le? Tu ciangciang pen dollar 400, Mali 150, Aussie 60 ci dan hi mai paw, kei ciaptehna pan maw. Oh, tam mahmah in mate, bangmah dong lo ding pipi a zong i don hi na mate. Oh, a bel Zomi Women Power pen i gensa dan a an pham tangtang maw, na coffee nisim a Starbucks na dawn tang, Zogam a tangvalte mophu i piak nang maw, a tui duh hun a tui leisak nang cih ciang bek ahi cia maw. Tua nong kihel lim le a kuamah peuh tung lungdam. Tua live a en lai dingte zong nong kihel nop uh le zong kihel lai vo maw. Pi Lulu ne le tua Messenger pan a hong hopihte sum hong piak khawng om hia? Na en man hia? Ngei, na en na khiak man het kei ngei. Na check ko le. Ta le, Pu Suan Kim ken zong question khat hong dong ning e. Kei bel nai ngai yi lam hi dan a. A lam bel ka theih tam khol lo, kei veina maw, kei ukna khat hong dong ning ina, kei lunghimawhna. Zomite lak a maw, a fake account tawh hi dan a mi ko ziahziah mate. A na mu om lo a kiko ziahziah ci o maw. Tun pen fake account zong hi nawn lo. Real account pan a zong personal attack kibawl ziahziah. Hi dante pen ei Zomi lak bek a om maw, ahih kei leh Mangkang, hi dan a Mangkangte lam khawng ahi zong, Falam Halkha lam khawng zong hi zahta a suksia uh hia? He, suksia mah. Mi zong na suksia lel maw? Ka laisai mi zong kiko ziahziah ei. Oh, hi. Ahi hang tua Zomite hong kido dan bel themcik suk zaw deuh le kilawm maw? Mi a te pen amah, mi a te pen a kido uh ciang vua a thu tawh kido e. Ahih kei leh a tuamtuam solid reason tawh kido. Ei Zomite a pen kido ciang a pen evidence, ahih kei leh support evidence source a hang taktak lah theih ding om lo, tua pen kido, tua pen zuau. Tua hi ciah tua hang a khat veivei Zomi support ten a Zoland pen zuauland a cihcih uh pen zuau dan a khansa lo a genna uh. Ken bel zuauland ci lo in, ken bel amah mihing pen gia dan in a hiang a tuvun puan dan a kisilh nop hun om. Tua hun ciang a mipi mai a pen tuvun puan a hoih thei pen silh in a hiang a fake account ciang a gia puan silh. E tuna sawlam ciang a tua teng khempeuh pen kisel nawn lo in deihtak a kinuai ciatciat. A hiang tua pen thu tawh pai a kinuai hi pah leng phamawh lo, kinuai ding mah hi lel. Kidem ding, tua pen a ngeina. Ahi zong pasal vai lo gamtatte gamta lo ding. Gentehna, pasal vai lo a uang lua, a kisai vet lo ci khong gamta lo ding. International norm, rule, tua dan ngeinate pen zuih bel kul. Mi bel kinuai lua e, ken tun gen a US khong a zong. Nuai cin ma kinuai ngiatngiat uh hi e, amau zong debate khong a zong kinuai ngiatngiat. Primary a zong deihtak a kinuai, party a chinchin kinuai ngiatngiat. Ahi zong a, amau a man ciang bangci a, a kihophial uh zong party khat eina tawh na sem khawm veve. Tua dan a tun zong Zomite bel i hai dan. Tun gentehna CNF le Zomi kikal lian bang pen Zoland le ZRA kikal hi peuhmah lo. Pawlkhat ten minam vai cia ka gengen pen a heu bang suak liang. Hih pen minam vai hi kei hong ci nuam mai ve bang. CNF ten Zomi teng nuai pen minam vai hi kei a cih laisia uh, a bil uh, a ngaihsutna uh, a khuak uh kihong lo. Tun nidang a Zomi a ci lo ten tun Zomi hong ci ta. Zoland pen a movement masak uh pen nui uh bek a gen ahi ve ua. A hiang tun Zoland pen nui uh bek hi nawn lo, minam vai hong lut nuam mai ve ua. A tawntung a CNF te pen minam vai a ding ahi ve, nui uh a ding hi lo. Nui uh a ding taktak hi leh sum million tampi a ngah sunsun uh sawm a khatte, pastor minthang tampi takte a lu kei uh, tua sumte khempeuh pen nui uh a vei uh leh nui uh a sum bei ding. Ahi a sum beinate uh pen Zogam a hong bei to ahih ciang a tua pen minam vai hi kei na cihcih lai uh pen, a cihcih lai uh pen a pian a piang lo, a paipai uh hi mai. Ok, tun bang ei bang hi leh maw, nang ahi zong kei ahi zong i vek a i thuak hi na, hi dan Photoshop khong tawh e, i muhcil bang bel i khasiat bang suak e, tun bel ei bel a yi khun thu ta ci pak uh maw. Tua dante pen e, bangci a na mu a, tua dante khong pen hi gam lo khong tawh bang khong hih theih om lo maw. No Zomi te bang a internet lam a siam zaw deuh mipil misiam ten bangci muh na hi vua? No Zomi makaite pen dik lua maw, koi ci dan? Tua lian pen, kei lian bang bel hi information le defamation cihte pawl kei lian bang tua zah pin siam keng in. A hiang a information le defamation, defamation pen internet tunga bullying cih a tuamtuamte pen ei lam pan pen legal issue hi na. Sum bel tam bei. A hiang a poimawh ciang bel hih a kul hun om. Fake account te lel bel tun genan kei bang nunga kei fake account om ina tuate pen report peuh liang tuate bel man ziauziau e. A hiang tua a legal issue taktak ciang bel fake account te hi lo ding ina openly a maw, identify kici na tua register mi khat in hong nuai le bel tua bel a tua thu tawh kizui a defamation ahih leh thu baseless a thu om lo pi a defamation zumsak nopna tang ngial ahih leh bel tuate pawl bel legal a kila thei ding. A hiang tua lo fake te ciangciang bel laktaksak keng kei bang bel naupang vai sa lua ing. Tua pen cihnopna amau tua fake ahite pen mi muhna mi hoih ut ina a hiang a a sia gen nop tam lua cia fake a kinei hi lel in maw. In tuate pawl pen Report leng amau Facebook te nong na khak pahpah in tua bel haksa kei e. Ok, tua le hih piattana hih Zomi lakah ei le ei tun, na gen dan a CNF te tawh kibuai lo na ei kikal a mate a Zoland tawh hih a ZRA supporter te kikal a i buai pen koi dan ciangin a ong veng thei ding a hia? Bangci solution bawl leng ong veng thei ding a lametna. Ken bang ning cih takah a ning ta e maw? Kei ngaihsutna thu nih om. Khat pen diplomatics in, khat pen force. Tu laitak bel ei bel tun i dinmun pen diplomatic a bei pian ta hi na, kiho siam lo nawn lo. Ahi hang mihing khat peuhpeuh pen tun gentehna mi bang ding a CNF nuai kibel ngeingai. Zomite pen muantak sa lo cia CNF nuai a kibel ai ve. Bang ding a Zoland dingkhia. Zomi movement ZRA hong muang lo cia va dingkhia ai ve. A bai a, tua cia ZRA ten zong tua pen a makai ten thalak ding kisam e. Tua le ei muantak lo kei le ei lam pan bang kisam. I mipi ten bang deih. Tua zong ngaihsut zel ding kisam. Policy le protocol pen hoihtak et ding kisam. Tua ciang a bang om hiam cih mihing pen na hat le hong kizahtak. Na hat kei le hong kisimmawh. Sum na neih pen le mihing pen money talk kici na. A sum tangial pa tun kei le masu bang. Nang bang tun sum nei pian ning ci mai o. Tua pen na maitang lian a, na gei na paam lian a mi pen hong hawh peuhpeuh in hong simmawh, hong gensia liang sam lo ding a hang in a sum in vang nei veve. Tua bang dan a hih galvaite ah pen i hat nak le vang nei. CNF te bang ding a kibel. CNF te Laiholh i pau nop man a a kibel hi lo. Pawlkhat in bel kei hi ven mate. Amau a bangci dia gamdang khawngah pawlpi gol ta, mi tam ta, naingan zi, Kawlgam naingan zi diang zosa. Tua cia Zomi i hihna nusia liang a a bel uh bang ding a bel. Ei belh tak sa lo. Tua ciang a lam khat pan i ngaihsut ding pen bang hiam cih leh Zoland ahi zong, Eastern ahi zong i ngaihsut khop ding kisam. Common grounds i hat khop theih nading bang om. Bang ciang nutsiat theih, nutsiat zawh ding thu bangzah om. Nutsiat zawh loh ding teng koici phisin ding. Tua ciang a tua pen i lak siam kul, i hat kul, a hat hat pen hong paisuk ding. Kei le tun Eastern khawng zong tun hi ci khi hang a lam khat pan CNF te gensia hi ve, kei bang gensia ngiat kai ve, bang hang gensia kai hiam cih leh CNF a kilam pen, den a gen Pu Tial Khal te khawng, Pu No Than Kap te khawng, Pu Thomas Thanglo te hun lai ciang pen Chin State kha vai ve. A yang tun pen amau pen Chin ram hi nawn dek suai lo in amau pen Lai ram, Laiholh paute bek kha van, Laiholh pau khempeuh kha va lo in a. Khalkhate kha va nawn lo, Thantlangte kha va nawn lo. A mi a om hanga Zophei kampauten thu nei lua. Thu a nei lua ciang mi khempeuh kham ta e. Ci ciang tua pen tua bang dana bawng khat sungah gamtatna a lit leh. Gen en tua pen CNF te gengen hi ve. Eastern sungah zongah, Western sungah zong tua bang dan a cabinet om gige a, bangci dia a dictatorship thuneihna a tam lak nuam lua cih khawng mate ai kei leh tua nu fire, tua pa fire cih khawng a om pahpah le tua pen CNF tawh kidang lo ding. Tua ciang a muan huaihuai din daupai ding hi mai. Tua ciang tua pen Eastern zong pen i kipuah ding kisam bang ci le Eastern bang hi le sawt lo nai liang sam lo. 2013 khawng kipan ai le tun kum bangzah pha pan, kum 10 val pan tua ciang tua pen policy le protocol a om khempeuh amau sungah om ding ci leng mate. Tua policy le protocol a om khempeuh pen hoih taka zui dan ding. Zahtak ding uh. Tua zahtak vua le a nautangten zahtak ding. Tua kizahtak nam le pen Zomite galkap kisiam khin lua ciang tua pen leadership a hoihnak level kuaman hong nei lo ding. CNF ten kihta lo hang ang kia ba pu tua pen detail siam ding kisam. Lungdam ei, lungdam ei. A tua hi le maw, hih dana i thahat loh zelna maw, i guallelh zelna, cipak hong kiko zelnate pen i supporter, ei supporter lam pan zong tampi tak kisam ci leng maw. En koi cia panpih thei ding a thahat theihna nga. Nang bang dana na mu a, ei gamdang a om Zomiten bang cia panpih leng hoih dingin na um a? Khatvei cianga pawlkhat ten supply and demand kici na. A demand te pen thautawi ten amau kisap ne cia demand ngen. A supply te pen supporter te ve maw. Ahi hanga tua supply a om leh khatvei ciang amau pen zaknop loh tampi tak nei e. Tua pen mipite lungtang i cih pen tua supporter te lungtang ahi ve. Bang hiam cih supporter ten a kideih pen a zahtak huai leadership. Mite zahtak theih leadership. Khat veivei cianga sik ciang zong a tawi leadership kisam. Makaihna sik ciang a tawi hun ding kisam. Khat veivei ciang ciangduai a tawi hun ding kisam. Ei Eastern pen tun kigen sia pak ni ei. I makaite kei bang ka hawm thawh nang gen pak ni ei. Tua ciang mipite in zong a theihsa hi le. I makaite a diakah Sia Min Thang bang le amah bang Commander in Chief Eastern ah. Amah pen midik lua mahmah hi ve. Aman pen sik ciang tawi thei lo inah ciangduai ai kei leh khat veivei ciang tawi lo den kei hi ve. Tua pen tun gal i mat cianga pen tua pen sik ciang ding ahi ve. Gal hong kiap ciang tua pen ciangduai ding ahi ve. Gal hong kiap khat pen va sat gawp theih nading a hang khat zong om lo. Hong kiap ai cia thu va dong ding a tuamtuam hi ding. Ai ang gal i matte pen sik ciang ding e. Ei a zong kimatsak tua pen i ngah dongah tua pen push ding. Tua ciangah mihing hong zahtak dingah i gitloh kisam. I sungah gilo ding hi lo, i galte tung gilo ding. Kei pen ei thumang lote a tawsat ding hi lo. Thumang lote thumang dingah ciangduai tawh hilh ding. Thu tawh hilh ding. Ahi hang i galte pen thautang tawh hilh ding. Bang hang cih leh i mun i mualah na zi na ta hong kibuansak hi lo maw? Na Tonzang bangah Zomi khawmpi pai ding lo pen nungak no unau nih bang khat pen buan zia ta kibuan tu pen CNF te buan e. Tua ciangah innsung kiluah kei tua pen CNF te nei nong luh e. Hi US bangah law a iah na innsungah galkap hong pai leh kaplup ding, mipi in kaplup khuan nei. Warrant a om kei leh na innsungah mipi in kaplup khuan nei. I gam sungah CNF te kisai vele hong pai tua kap lo. Deihtaka a khauh ding, sik ciang tawi ding kisam tua cia Sia Min Thang bang hi leh sik ciang a tawi lai ding ken kisam zang. Nautangte tungah sik ciang tawi ding inah tawsat ding hi peuhmah lo. Galte tungah sik ciang tawi ding. Tua hi leh Eastern pen khauh semsem ding ci, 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 tua ka gen ciang bang hiam ci leh Eastern pen tua ci kei in cia ka gen nopna hi kei na hiang. A diaka ka muh dan khauhsa lo ka hihna maw, kei mimal muhna tawh ka gen hi ei maw. A cian piakna maw, advice mate. Tua kikal inah Pu Suan Kim thugen pen tha kinga hinte khat dena a piasa khat maw. Zam dal a ci a, Zam Rock. Zam Rock in alem 50 hong piak beh, tua kiciang lawhcing in alem 100 hong piak beh maw. Malaysia te pen thupi sa mahmah ing ei, ei US te zong nakpi takin a hanciam ni ei maw, CK Thang te pawl hong at ziahziah vo, a kal khat sung na sum ngah uh 700 800 om dei cia tua sung pana mate, na mophu tang hong at ziahziah vo ci zong gen nuam ing. Ok, tua le lungdam ei Pu Suan Kim, dente, hi, Pi Lulu nen hong dot khit ciang ken hi US ah tulaitak thupiangte themkhat dente hong dong kik ning maw. Pi Lulu nang dot nop om le nang na dot hong suak o le maw. Hong kipiate zong gen lai leng message pana hong pia, hong pia pia khat inah dollar 50 hong pia beh ning ci maw. Inah lungdam mahmah ei. Inah ka project khawng uh pen dollar 6,000 khawng bek hinah view sa kingah ziau ding dan hi ei. Lungdam mahmah ei mate, Zomi movement khauh pai nadingin a kizang ding hi ci maw. Pawlkhatte thauvui thautang a ding a zang ngam ngiat lo khawng om mate. Tua ko ka project uh pen thauvui thautang a kizang lo ding a, Zomi movement a ding a kizang ding ahih manin ah lungsim lo in ah ka project uh hong panpih un ci, hong gen nuam ing ei. Inah Pu Suan Kim tungah mate dotnop huai den a, Masu tawh kihona ka ngaih ciangin ah, tu sungah video khat, na phawk lian ing in, tua numeinu bangin ah ZRA ten ah tua CNF te na hawlkhia mang un. Ko CB in ah galkap kumpi na hawlkhia ding, no CNF te na hawlkhia un. ZRA te dual kei un ci-in ah deihtak a hong awng mate. Tua ahih leh amau zong, amau lamah zong CNF pen na deih nawn het lo hi kha dingin um kai ve maw. Inah i cih dan inah Khalkha khua sungah maw, bang hang inah a san tak inah, khatvei nong gen phak kik lai ding hiam, request zen mate, a hoih lohna san tak. Nung lama zong hi leh, Marate zong lungkim lo cih dan teng khat hi inah, hih CNF te Chin State ah i hih zah taka i letkhan zawh lohna kei mate, tun amau lamten ZRA hong deih masa kei zong him sam lo ding. A hiang CNF i do pen lungkim ngiat uh cih zen pen mate. A bang hangah hih zah taka party hiam mate, amau CNF te hih zah taka amau zong ei dan mah mudah hiam cih nong gen beh thei pak ding hia? Khatna, i sanggamnu a pen a mi cian kengin ka telkhial kei lamah pen Zotung zong hi kha thei in cin. Nidang inah Zotungte i naupangte pen CNF tenah amau hong deidan hi. ZRA va do inah a mai-a si dingin paisak hi. Ka mel thei uh tua si hi, tua si hi ci-a gen zel ahi ve. Tua a gen lai-a CNF tenah Kuamah si lo ZRA tawh kido a si om kei khawng ci ahi ve. Tua dan a i sanggamnu in pen nidang pek pan tua dan a gen hi. Ka gen nopna bang om hiam cih leh, i gensa in dena khat vei ka gensa tun a kitel zu deuh ding ka gen kik nop. Hun khat lai in CNF i cih pen Chin Pyine sunga om Zosuan Zota khempeuh cover dinga kilam hi na. Pu Tial Khar, tua khit cianga Pu No Than Kap, tua khit cianga Pu Thomas Thang No, hih teng thum makaih ciangciang pen ah Tainza bup kigawm hi. Tua Pu No Than Kap pen amau a na thatlum dektak uh, a innkuan a thatlum dektak uh, thatlum zo lo in ah. Tua pan a Pu Thomas Thang No pen a kimakaihsak hi na. Tua hun sunga tua i gen Sui Khar te khawng i zong in ah, Zing Cung te khawng i zong, Lian Mung Za Khong te khawng in ah zong, Cum Awi te khawng in zong idea hong tho uh in ah, tua pan a amau bawng thupi zaw deuh a kisa tengin, a diak a min sen lo leng, Za Khong bawng zaw deuh te na nak tak kial len uh. Tua let khit uh pen tuna kum a 10 val thamang pai ta in hong hat sim veve uh. Tua pen amau tua Za Khong bawng i cihte pen Khalkhate hi lo. Thantlangte zong hi lo. A yang Thantlangte zong kici thei, Khalkhate zong kici thei, ahi zong a diak a tua sungah pen Zophei tam zaw. Ka ca Zophei a tam zaw ku ciang vua Malaysia khawng a zong CRC cih, kei bang Malaysia pan ka ca CRC cih leadership nuai ah Zophei hat zaw den ahi ciang vua a dangte heh ahi ve. Cih khat. Tua pen amau sungah tua buaina bel nei uh. Tu laitak bang hileh amau CBC cih na, Chin Baptist Churches USA cih kipawlna in ah CBC cih min tawh sum pen million 12 bang a ngah uh hi na. A na lu ciang vua amau kiang pan a Reverend Van Bik hun pan a hi na, tua Reverend Chiau Lian Thang hun a piatna hong tungto in ah, a khat pen kei hun hi kei, ama hun hi khawng va ci kei in. Tua sumte pen CHRO, Chin Human Right, Bawi Lian Mang tungah ki-ap hi na. A CNF te taktak tungah a van le a bangte et theih ding om ngiat lo. Tua hi cianga pawlkhatte Dubai a mang, pawlkhatte a tuna man ma kithei lo, a sung va ma kidong zong nawn lo. Tua khawng tawh zong pen amau pen CNF a cih limlim kham ta uh. CBC zong pen mi tampi takin seina uh, sum a makaite tungah maw, amah sum mawk bei na, thu dong ding ci leng lah, Van Bik hun lai hi, tua hun lai hi, tua hun lai kici a ci amau buai dikdek uh ci. Tua neuhneuh teng tawh hileh tunai ah CB kici te na, AA te makaihna nuai ah maw, Arakan te makaihna nuai ah CB in zong miuh teng taipawi a bawlbawl ciang vua Khalkhate bangin ah CB in ah Khalkha a teng khak ding lau tai ciang a, hi veve, CNF ten lah ZRA bek dodo lel hen la, na do phot hen. En CB tawh CNF, CDF Hakha in ah Khalkha la ni a ci liang uh om hi kici. Genopna hi CNF leadership pen kikham mahmah ta maw. A hiang bang om hiam cih leh a hat nak uh leh mi nong pom ding hi mai. Tua ciang tun Eastern zong tua bangmah hi lel. Mihing pen i hat nak leh i policy a hoih a damdam a i paipai zawh nak leh pen mi nong bel. CNF bel a hat lai sia kibel lel inteh. Ahi hang amau zong bel nak buai mahmah cih. Min bel i gen tua den a i gen Mindat cih khawng leh Matu, Mara, Kanpalet cih ten bel CNF pen kham mahmah khin. Amau Zophei lo zaw deuh, Khalkha le Thantlang in zong kham khin ta. Ahi zong a hat lai sia bel lemlem lel unteh. Tu laitak bel buai mahmah maw. Lungdam ei. Vak nopsa i ngei mate. A diakdiakin thuman thutak tawh i din kei leh a tawpna a bel Yoma Empire zong kitam mate. Ina Soviet ပြည်ထောင်စု zong kiukue. Ina thuman thutak mah tawh Zomite i dina minam sum le pai kihel loin minam bek itna le gam le lei itna tak tawh i din kei leh ei zong kiamkiam mai thei maw. Tun CNF te zong a sum 12 million teng bei. Ina mipi tena CBC zong um zo nawn lo ahih leh amau zong mipi lo tawh koici kalsuan ding hiam ci CNF te mailam ngaihsutsak leng lim ci nawn het lo cih kimu thei mate. Ina Ei zong i Zomi nam sungah mipi support i ngah nawn kei leh koici kalsuan ding i hiam cih ngaihsut huai. Mipi support i ngah theih nadingin ah Zomite koici bangin ah kigawm khawm thei ding hiam? Hih a neu pen pan khat in thu hong sun le kingaisakin a gol pente thusun zong ngaikhawm thei lo ding i hi hiam mate? Bang hangin ah CNF khawng do khawm thei lo a, bang hangin ah ei tutan i Zogam sungah tualgal om lai ahi hiam? CNF mah hoihsa ngeungau lai ding i hi hiam? Na i tu i tate hih zahtakah a si a mang a tamna kuate hang hiam? Mipite in ah ngaihsun ngiungiau ni, kua hong pattah khial hiam cih ngaihsun in ah mipite uthuai nawn lo hi mate. Zomi a it taktak, Zomi le Zogam a it taktak kuate hiam cih ngaihsun ngiungiau le hang, Pasian ei lamah hong pang ding a, thuman thutak khatvei ciangin ah leitang panin hong pokhia ding a, Pasian in ah ompih ding hi lel. In ah khatveivei ciang thuman thutak lamah i om kei le bel a manman mate, zuau khat puak ding, tua i zuau i sel nading ah khat phuah beh ding, khat phuah beh ding, zuau bekbek tawh kidim ding mate. Ahi hangin ah ei i hat loh hang thuman khat na dinpih leng Pasian hong dinpih ding hi lel ei cih khat. Tua khit teh tukal sung thuthak khat, zan ni maw tuni maw khat hi mah hi lai in teh mate. ZNP zong, den a zong tawmcik khat bel na gen khin ung in, hiang ko zong numei ka uh teh mate, ya, Pu Kim Pu om in ah ama muhdan khat dong ni in ah, i Zomite neih ZCD hi ta leh ZNC cihte pen i lungsim ah, i kam ah suai mahmah mate, nuamsa ngaungau, i zak ciangin zong kamkhum ngaungau hi mah ta se le kinei nawn lo mate. Tun ZNP party siau cih khat za ing in ah, tua pen Zomite mailam dingin nang muhna le nang sandan tawh a hoih mah hiam, bang hang ZCD om nawn lo hiam cih mate, mipi in zong kitel cian nawn lo ahih manin ah, i hih Zomi National Party mate, hih a om pen Zomite mailam a ding a hoih mah ding hiam, koi lam ah hong paipih thei ding hiam, nang i upmawh dan mate, nong gen thei lai ding hiam? Tua lian pen thak lo mahmah in maw. Amau i ZNC ci nei ua. ZNC. ZNP maw. In Zomi National Party. ZNP. A kat kei ngaihsutna bel get kua tengin ran hiam thei keng in a hiang Dr. Vung Suan Thang a pa ding kisamsa ing. En tua pa ding kisamsa ing. Tua ciang, koi ci ran i thei keng in Pu Pu Thang te khua pa tam bel thei lian keng in. In ka gen nop a bel. Tua dan a a om ciangin ah kei deihsak a, Kawlgam ah koi ci kiran thei keng in ah, US diak a bel electoral college kizang aih tawh kizui a pen independent tuamtuam tam ngah khol in, Kawlgam ciang a pen multi party kizang in ah, multi party a kizat ciang a pen, hi zia zua veve tham in ah, US bang bel hi zia zua vet lo. Tua khat om in, tua pen multi party ahihna sung uah ama primary a nei tam thei keng in ah, ahih theih leh ZNP in ah primary cih om ding in ah, tua ciang a national cih om le hen lai maw. Primary cih ciang bang hiam cih kei deihsakna a om theih leh maw. Tua dan a system a kilam leh primary a pen amau sungah a support ding va zong ding in ah, ko tun mel suai ding hi ung va ci ding uh ahi ve. Tua ahih manin ah kei tua mun a dem nuam ing, tua mun a dem nuam ing ci a amau pen a sungah kidem hen lai hi leh, tua a dem nop tek uh a sungah a dem khit uh ciang tua mite a sungah tua ZNP sungah amau la ran nopna taktak gen ding a, khat in ah, a Thet Hlutdaw khat in ah, Au Hlutdaw ran ding khat in ah, Chin Pyine a ran ding ahi leh tua amau ran nading tek uh maw, a ran nopna tek uh a sungah kidem ding. Tua a sung mite i deih teng lian mah paito ding in ah tua pan a, amau ran a dem nopna na va dem leh. Tua dan lian in pai leh bel, tua hi leh minam bup huam ding maw. Tua lo, tua bang hi lo ding in ah, amah ZNP ci a, tua panmun ah ran dingin, tua panmun ah ran dingin ci a minsiat piak kul pah ahi leh bel tua bel mipite thei lopi in hong ran leh zong pen deihzah a awng min lo thei maw. Tua in tua hi ciang a hi US ken bel, ei US ah kei bang hi leh ka neu lai, Kawlgam nei ngai hi tam tel lo ka hih ciang a tua hang a. Tua ban ah ei neu lai khawng a Kawlgam nei ngai hi la socialist ahi ciang a tua pen socialist sung ah pen hi free and fair election om ngei lo maw. Tua lo tu laitak a Kawlgam i naingan yi nget zong pen free and fair election bel hi lo. Hybrid regime kici in ah democracy dan tabaw bek in democracy taktak hi lo. Ahihna lakah a lem liai le bel primary nei leu tua neihsak ing ei cih khat tua ciang hong gen thei. Tua ciang ei mipi lam pan bel panpih theih liai ahi nak leh i nam a zuan thei ding, a phungvuh ding kipawlna cih lam limlim pen i panpih ding kisamsa ing cih tua bek gen thei ngei maw? Lungdam ei, a ngah cih zong hi nai lo mate, siauhtha, nai ngai hi party siauhtha, siau cih ciang hi phot ei te mate. Ina den a na gen na lakah, lai a awk man, kei kiang pan lai a awk man hiam thei kheng in, kei ina Pu Pu Thang le kua ci pakna le na za kei lian ing ina, a min na lawh khat pa le deihsak ing na cih khat. Aw, ka Pu Pu Thang pa maw pa lo thei keng ka cih mawk hi maw, kan amah ka theih khak amah ka gen pong mawk hi na. Pa dingah ka deih bel tu laitaka Chief Minister maw. Tua pen in zong a ranking dong pa le tua pen te pawh mawk cihna ka cih nopna Kawlgam a dingah a kitheisate hi leh. Ahi hang ka genna a sungah kidemna om le deih kai ve a sungah maw. In-house. Primary a cih pen in-house kidemna hi a, inn sungah maw. Party tua party a pom theite sung pana amau dem nop tate kidem ding tua a sungah vote khai ding uh. Tua a ngahna tek a ran lian ding. Tua pen hi America tua kizang. Tua do multi-party system te a bel koici kizat cih tam tel keng in hun beisa, Kawlgam nainganyi ran dan bel tua zah pia tel keng, Kawlgam bel democracy taktak hi lo maw. Tua in amau a lemlem dan hi mai lo dia maw. Ka telkhialh kei le nungkum lam khawng zong ei a sungah party sungah kidem masa mate, ZCD bang ina. Tua dana kidem le zong hoih kan mate, kidem masa ina i ngah kei le i khasiat kei le i minam lang bawl lo ina mate, kei tam tung nai lo hi, kei than tung nai lo hi cih dan ina i ngah kei khak le zong thuak siam tek le hang i minam kipum khat nading ahih nak le, a gua, bang ahi a le mataya takin a gual tung tuang nuam deuh om se kei ina i kipum khat nading ahih leh kei tawm bei ka ngak le ngak lel ni ngei kici thei tek le hang hoih mahmah ding hi. Minam a it le nai ngai hi sem nuam ten ong ngaihsun teu ta un ci. Hin cia ina tun masu ina, comment khawng maw, sum khawng maw ken thei lo a gen nop khawng om hia? Sum hi comment ang lut behbel mu nai keng ina maw, tuang star 1000 valte beh i simsak zel aih te mate. Star zong sum mah maw, sum mah i te tua teng 1000 val a pia teng simsak ning ina. A khatna a ngah tuni Benjamin Kim Pu in pen 5500 pia i maw, aman a lei ciang dollar 100 bang hi ding ahi ve. Nakpi takin a lungdam, tua khit cianga a nihna pen GS Khai 2500, Ciampel Lo Mang Bem ci 1200, Hau Sut GN bang bel live a kipat lian ang pia in a min ciamteh ngei bangmah zong kigen nai lo maw, 1001, Kim San 1000, CK Thang ciang simsak ni 500 hi na, CK Thang i zong piak beh lai le maw. Tua hi na Zomi Women Power ten bel live ka khauh ciang star zong hi dana khauh pai mahmah maw, hi pen a tawm pen dollar 100 kim bang a kingah hi ziau ta maw. Tua hi na tua teng khempeuh zong fund sumah a pai hi, na na meksak ziahziah in cih zong gen nuam i ngei maw. Tua le Pu Suan Kim dena nang a masa lamah nang lap lo na hi te maw, a masa lamah, banga real account cipak ni hi, a pil pian dinga a kilawm tangval khat bangin Zomi Women Power pen ko min lian tawh attack ong bawl maw. Zomi Women Power pen kisam lo hi, a sep uh om lo ci dan khong om aih teh. Nang e Zomi Women Power pen bangci a nong mu a, tua khit ciang Zomite a dinga kisam na sa hiam? Om kei zaw leh lem zaw dinga na um a, ko hi dana ding suak ding thahat semsem leh hoih zaw ding ci, a mu maw cih khat them khat. Nang muhna maw, ko le ko ka kimuhna bia, ko le ko bia hoih e, mihing cih bia ei le ei kimuh ciang hoih ina. Outsider pana koi cia ong view na hiam cih khat ong gen, nong gensak thei diam? Tua le kong dot nop masa tua ka dawn ma. Tua ong taih pen in-house, inn sung lam pan maw, ai kei le outsider. Outsider Zomi sung veve na hiang a, hi Zomi movement a langpang lam maw, Zomi movement panpih lam ci tua thei nuam masa ing. Amau pen Zomi Women Movement pen langpang ci lak la ut het kei uh na maw, Zomi mah hing bel ci na. Tua bel ei sung bel hi lo suak ven maw. Amau tengin share ziahziah tua nga Zomi khangno mipil khat dan mah ei teh. Tua i ciangah amah zong i respect na tua ong gen hi zaw i ngei maw. Ok. Ong dong hi zaw. Tua i le Zomi movement a langpang khat ei le bel aman ong do ding pen ama mawhpuak e. Bang cia Zomi movement langpang limlim ai cianga. Tua cia papi kipawlna in thu a gen zong aman langpang ding tua pen aman na sep. Nupi kipawlna in thu gen zong aman langpang ding. Bang hang hiam cia aman Zomi movement pen a deih a kinei hang deih lo ai cianga. Tua cia ama i gial pen a gial ngei a pai kul e. Tua hi kei leh a gial man lo hong suak ding e maw amah. Cih ciang a, a lungsim man takpi leh tua pen movement, Zomi movement deih lo kha cin, Women Power cih khawng, ZDF cih khawng taih kei leh amah a lungsim man lo hong suak ding. Tua ciang amah nasep a sem. Ahi hang i mangngilh ding, i mangngilh ding ka dah khat bang om hiam cih leh, tu laitak lianin Zomi Women te pau kei leh suangte kiko ding ci ding hi a, ahih kei leh naupangte kiko ding ci hi a, khat teitei kipat kul veve ding. Ci khat bel tua bel kei muh dan ci ciang necessity. Mangkam a necessity ci ciang a pen ci na in a zatui nek kul e. A damten zatui ne lo e. Tua ciang hih Zomi Women pen a poimawh man a pau e. Tua ciang tua bel Zomi movement, Zomi cih tun gentehna a Lusei i cihte maw. In tun bel Lusei kici kei na, nidang a Tripura ten amau pen a Kareta ci ahi ve. In Kareta ci hun zong om. Tua ciang eite na amaute pen Duhliante kici ahi ve. Tua in ko Gungal bang pen eima pen a Malte teng masa, tua ciang Duhliante teng in tua ciang ei kiteng, Teizangte kiteng ahi ve maw. In tua Duhliante i cih, ahih kei leh Kareta, Tripura ten Kareta a cihte, ahih kei leh tun Mizo i cih, tua ten ah bang ci hiam cih leh a gen ngaungau. Ei pen a diakdiak a historian a minthang mahmah tun kum 84 khawng pha in a tei ci tak a tei Pu Cawng Kung a cih khat in a gen pen hoih ka sak mah bang hiam cih leh, Zosuan Zo nahthak khempeuh te ding a i khua a dam lai lak a a kiteng suak lak a Mualbem pen upa pen hi, kum 1000 bang pha ta hi ci ve man maw. Tua lo a kiteng nawn lo lak ah Geltui, Cimnuai, Cimnuai Geltui pen Zosuan Zo nahthak khempeuh ding a i Eden hi ci tak ngial e man maw. In ahi zong tun amau pen a khuate uh i sanggam Paite te ci un maw amau bel. A Zomite zong a ci hun a min Paite zong ci hun a i sanggamte pen a omnate uh pen kisawt teng lo ci tek gawp ta hi ci. Thinopna ka gen nopna tun ei pen upa pong in a ahi hang a i hat loh det kei pen bang hiam cih leh thukhual nuam se lua. Tua ciang pen hat masak kisam. Thukhual kul lo. Tua ciang en pen Zomi Women Power in zong gen ding zah gen ding, nuai ding zah nuai ding, hong taih om le kihtak ding bangmah om lo cih khat tua pen. Kei bangin Zomi nupite pen tha pe ngiat, panpih ngiat. Tua hang a nong sap ciang vua i lei khawng bang a an pi piang kilut gawp hi tai ve. Lungdam luai, lungdam luai. Hih dan a maw bang a, Zomi Women Power title tawh amau at lian in a kishare ngei ngai ciang a en zong hih teng pan a i phisin kik na hi e maw. Kisam bang a Zomi a tam zong kisam na sak kei le ko zong tawm mai thei. I ngahna om lo mate tun i ta teng, i nasep teng kinusia a, a kipang kei hi na ngahna om lo, a kipeisat vive a no hi ta le ZDF te hi ta le mate a kuamah peuh. Zomi Zogam i vei man bek a Zomi movement i pan, i pom tentan ma a kipia khe ngei ngai. Tua pen tulaitak lawlaw se i ngah pen bel ko thuak ai ve maw. A Zo, ken bang i sanggam Zote khawng nong ko khawng bang poisa khol lo, phisin ngei khol keng e. Na thei a, i muhna kibang lo thei ai ciang a. Tua Zomi chinchin in ong hih ciang kei pen bel ngah lo e. A bang a Zomi chinchin i sep la Zomite a di a hoih ma sem hi a cia bel numei khat hihna tawh maw no pasalte bel picing uh cia. A nang hi ta leh, ka lawmpate khawng hi ta leh dawngdawng kik lo hi den kei pong mawk in a ei bel ki-om zo lo in kidawng kha zel in a maw. Tua in a tulaitak i ngahna pen bel ko thuak hi phot ai ve. Tua in a tuate pen cik hun khawng ciang a ong veng thei ding hiam cih bang kei bel a ngaklah mahmah hi ngei maw. Nang koi cia na mu a Pu Suan Kim? Tuate bel amau a dam lai teng uh tua dan sem ding uh. A dam lai teng uh. A zenzen a eite thanem le hang maw. Zomi Movement, Zomi Women, ZDF, a tuamtuam ZPCC ai zong, We Love ai zong. Ei i thanem le amau a lungdam. Ei i tha le amau pen a awng awng ding uh. Bang hiam cih leh David pen a tapa in a langpang in a, Absalom in langpang in a galtai ve. A galtai laitak a, a na ui ko, a ko, a ko ziahziah om e. Ai a gal zo ang ciah lian ciang bel a mai a bok pah lian e. Tua ciah tu laitak pen Zomi ong kinuaisiah nuam a, ong kinak do mahmah laitak hi in a min ong ko ding ahi ve. David bang a gualzo a i ciah leh amaute pen na sip ding uh. Ai ang David i bat kei a, Saul bang peuh a, i tuk vaivai le bel tua bel ei bel kuaman ong phawk kha lo ding maw. Tua i cianga bang hiam cih leh Sia Jem Pa Pu in a gen thei. Tun bel aman a na gen nuam tam bel thei keng in ah, Zomi Innkuan ZIOK a secretary ka sep lai in ah, chairman pen Pu Vung Lian Mang, Sia Mangpi hi in ah ko gel. Hun a Sia Jem Pa Pu tutpih nei kai ve ua. Tua le i minam in bang ding a thau kisam hiam cih thudotna ka deih ciang a, aman kong dawn din dan ding pen tampi tak dawn thei in cin, ahi zongin ah necessity evil hi ciang dawng ahi ve maw. Tua dawnna pen nak bun mahmah. Cinopna minam neuten thau nei kei leh nam beh cimang thei. Tua hanga thau kisam e. Tun tu laitak mah Kawlgam kisia cianga tua pen nam cimang om thei e. Iraq gam khonga nam cimang dekdek om e. ISIS te na thah lupmang dek om e. Tua pen amau thau tua na kiging het lo. ISIS ten delh ziahziah e. Tua dan mah tun Zomite zong ei a mi a kitam hi in ah, i tam hanga hong khen kawikawi amau zong maw, i pau tawh kizui a, khuapau, khaw awkaih tawh kizong khen kawikawi in ah, ISIS te bang lian mah CNF ten pen hong delh e. Tua pen thau vui thau tang bek tawh tu laitak nan hun. Tua ciang Sia Jem Pa Pu in a gen pen necessity evil. Thau tawi pen hoih pen hi lo. Thau mai a gam zong kilam pah tuan lo. Ahi hanga hong kinuai ding ciang i dal nading kisam, tua hanga kei bang kei in ah thau ka lot pah ziahziah lo hang lawng thum lawng li om pen a poimawh pen poimawh hi mai ve aw. Hi mah ei, lungdam ei, i vekin ah ei teng bel a kibang hi na, mate khat veivei ciang ko numeite bel bang a, i lungsim pen kitheng kha lo thei zel ei ciang a. Tuma hi dan a kisia gawp ta ci peuh Tulsa sung a bang pawlkhat tawh. Hi dan i kisiat gawp hanga a metna om ding maw? A tawlnai i bang man zenzen leh, Kawlgam hong suakta hi photphot leh zong hi lama teng hi dan a kisiat gawp ding pen i sum lo tam ci khat bel ngaihsun kai ve. Nang e bang ci muhna hi online war ci o. Tun bang deh a kivik ziahziah hi ta maw kai cia maw? Hi Kawlgam hong kikhel ding, ei teng kisiat lawh lel ding maw ci khat. Nang bang dan a na mu a, hi tawlnai hi tungtawn a maw? A kisia ngei lo mi tampi tak kisia ngei ngai ta. Tua bel tu le tu in lembat kenteh. Ka gen da. Amah hi Zomi i cih pen ken a Chief Minister Pu Lalduhoma in a gen den. Zomi, tu ciang Pu Si Chawng Kung a in a gen pen, en Mizo i tel pen a man mah hi veve hi a ci. Zomi i ci zong, Mizo i ci zong, a nih a man hi na. Zomi na ci zong man, Mizo ni ci zong man. A nung le a mai hi lel, gentehna tun Zotung kici om ahi ve. Zo hi na tung, tua pen minam ahi ve. A mun mual zong kici thei ding e. Laizo, Laizo i ci ciang Falamte hi na. Bawmzo i ci ciang a Falamte mah hi na, a nga Chittagong a Bangladesh a om ahi ve ua. Tua dan a Zo min pua tampi tak om e. Bawmzo, Laizo, tua ciang a Lai le a Bawm pen a mai a om e. Tua mah bang Zotung, Zophei a ci ciang a, a Zo pen a mai a om leuleu. Tua dan a ahi kawikawi lel, tua pen Zomi ci zong, Mizo ci zong a kibang. Ahi hang a Mizo cih na sung a pen ahi le bel amah pen language hi, lingua hi, a pau tawh kisai a pen Mizo Duhlian pau pen kizang khin ta. Tun ei Zomite na G group zong kici in maw, G group ei lam a tam zat lo, G group lamte na pau khat i lap toh kul e. Tua i lap ding pen Laiholhte na sa lua uh. Ei a mi tam zaw, amau mi tawm zaw. Ei amau zong nai ngai hi, ei tawh kidem den. Tua i lap zawh khak ding a lau man a tun ei khen ci tang khen. Tua ci campaign, Doctor Do Kham in a dam lai a gen den. Campaign kul loh de pen a kitam pen, a kihat pen ahi ve. Ahi hang a, a Laiholhte na ong nuai det kei pen bang hiam cih leh ei a pen common language mun khat ciang, vai khat ciang a, a lem khak ding a lau. Tua khi tawh Zogam sung pen ong kitok ahi ve. Tua kitok pen mi tampi takin tua pen en siam lo, ahih kei leh en nuam lo in a, hih Zomi identity, Zomi movement a omsa pen a cimtakna uh tawh langpan kha uh. Tua a langpan khit ciang pen thakhat a kikhel kik vatvat thei lo e maw. Kingal hapak pen tum kik nuam vatvat lo, pawlkhatte sihpih ding, pawlkhatte buaipih ding ahi ve. Ahi zonga tua pen i pan loh phamawh, i dian loh phamawh, i hun loh phamawh. En hung kei leng mailam ciang zong khangsawnte na hung zo tuan khol lo thei. Tua hangah hun thuak limlim a kul hi mai. Baih bel baih den kenteh, nuam zong nuam den kenteh, ko zong kithuak mah inteh, fake account tuamtuam zong om mah inteh, ahi hang i hat nak leh damna mang lem toto ding ci khat maw. Tua le na gen dan a bat le bel ei Zomi pomten la pom tite ding, Zomi langpangten la hong langpang veve ding. Hi photphot dan ahi ve maw. A thuman penpen in. Ahi hang tua lakah ka gen nop kiau khat bel. Mi a kihei tampi om e, gentehna tun Zoland sung bangah sanggampa Sum bang maw. Ei kiang ang lut. Tua ciang ei kiang pan amau kiang lut nuam zong om kha mai ding e, gentehna in Sia Min Thang te khawng ahi kei leh Commander Neu Neu te khawng zong a thuak la a tai zong na om kha maimai thei ding e. Tua bel ahi kawikawi thei mah. Tua lakah mailam ciang i hat nak leh Zoland zong hat mahmah takpi nak leh mailam ciang Zoland zong Zomi panpih, sih panpih zong piang thei veve. Tua hi ciah tua pen i common ground pen i etsiam ding thupi mahmah. Tua a kawm lakah tun gentehna in Zoland khawngah a support mahmah, gentehna in ka lawm Zen Khat Suan bang maw. Amah pen Zoland a sih panpih ahi ve. Amah pen Yahweh hi lai inah, Yahweh ci ciangah hih ei Christian dan hi lo. Amah pen Lai Siangtho lui teng bek kimang hi. Messiah pen, bangci dia, no i Jesu pen Messiah hi lo hi a ci pen ngiat hi na. Zoland pen a sih panpih, amah zong luite mai ve. Zoland pen a sih panpih. Ahi hangah CNF tenah a ban a banah Zogam hong do to, hong sim to ngiatngiat ciang kei hong hopih kei ta inah, lawm, ka Zoland panpih pen, tu laitak ZRA pen Zomi movement ah diangsa zo mawk ing inah, Zomi ka pan kul ei ci mai mawk ahi ve, amah zong India nam in maw, Zen Khat Suan hi inah. Ka gen nopna ka sangkahpih, ka classmate ngiungeu hi inah, tuni sim phial bang kiho kai ve maw. Ka gen nopna, aman tua pen gen kha keng in, ahi zong ka gen nopna heh lo ding cih lamen kai man a gen kha ing inah, dong kha masa keng in tua bel. Ka gen nop thupi pen bang hiam cih leh, i picin a zahtak taka i om leh hong kipel ding. A masa tua Zoland sungah a diakdiak a online ka kihopih te, tun bel a min gen nawn kei ni inah, online ka kihopih te, kei mimal tawh ka kihopih ngiatngiat te, bang dinga ZRA panpih nuam lo hiam cih leh, Zomi a muhdah man hi lo. Zomi ki-it lua. Ahi hanga ZRA sungah tyranny, aana deih tam lua hi, a ci tang ngial uh hi. Ahi hang tuate pen en, tuhun kala pen tuate pen a veka kifix thei zenzen lo maw. Tua bangte pen democracy hunah kifix inah, democracy hunah kipuah inah, tuhunah bel, tua bang khempeuh kipuah thei lo. Tua ciangah i pan ciangah pen a hoih luat mana kipang hi lo inah, a poimawh mana i panna tampi tak om ci kha tua zong gen nuam lai. Mite damdam ang kihei veve. Lungdam ei, tua le thuman a dingte bel ding kip suak ding cihna hi ei maw. Hih lai va ngaite Zomi a panpih tengin zong panpih ding, thahat semsem ding, tua na i thahat nang bang kisam, sum mah kisam hi ei mate, sum mah kisam inah, ZDF ten zong don hun om ding, ko hia Zomi Women Power ten zong ko hih zawhna pana ka panpihnate a ding sum mah kisam. Ahihte tuni live a ngai khate a zong na lungsim vuah hong khoih khak zenzen le Zomi mah hing a cite ta ten 10, 20 tawh kihel ziahziah un ci hi teng pan fundraising hong gen kik leuleu ning e. Tua le Pi Lunlun nang na dot ding om le na dong suak ka le maw. Hi ven, tua khit ciang la khat zong ngai ni, tu sung teng ka lungsim ah lun ngeungau mat, am ngeungau khat, unau khat hi hang ci mate. I sih i liam ciang unau khat a kua dahpih lo, a kua mudah ci, kisel phopho sangin ah unau khat i hihnate ngaihsun in ah, bang hangin ah i sumte liansak in ah, khat le khat i kimuhdahnate liansak zaw in ah, i gam sungah ei bawl theih hi lel lo hiam? CNF te do khawm lel le hang hi Zogam, Zomite neihsa hi lel lo hiam? Kua hiam a kilalsak tuam ding mate? Zomi teng kipumkhat thei lo ding hiam cih pen tu kal sung ka lungsim ah om in ah. Ko nupite bel kam tam lel kei ciang vua, khatvei ciang genkhia lel ding e maw? Hoih lo ka sak luat om le zong genkhia mai ding, bang hiam cih le ko itna deihsakna tawh in ah, a hiang a man lo bel kong genkhiat loh nading uh zong ko zong kidawm ding maw? Ka cih ciangin Zogam sungah sisan naisan tampi tak luang khin ta, khawl hun thei nai lo ding i hiam maw? I gam bang hang hong bitsak zo lo ding na hi uh hiam? Bang hang a sisan naisan luang? I gam sungah do gal tam mahmah mate, gal le sa tam lua i cianga i galte bang hangin do khawm thei lo ding i hiam, bang hang i gam puah thei lo ding i hiam? Nupiten zong planning den ai cih danin tampi tak kinei, kipuah nuam lua. I Zogam ah nupite bangmah kithei lo semsem. I pattah theih nadingin ah hih tengah invest khat kipan hi lehang, den ciang i galte hong pai ding, ei teng mah hong that ding mate. Sum le pai neite bel phamawh kei, a ut utna uah buk kawikawi thei. Ko nupiten ka khual uh bang hiam cih leh i gam sungah sum le pai nei zo lote, naingan chaunin wenngoi a nei thei lo mate. A mizawng daipang a hehpih huai mahmah mi tampi tak ki-om a, tuate gal le sa mun khat a om ciang zong tai zo lo, a tai nading uh mun le mual zong a nei nawn lote mitsuan lo na hi uh hiam? Bang hangin ah i galte tutan ve hi ci koihkoih lai ding i hiam cih maw? Tua pen ka question lianpi pen hi in ah, hih Zen Ngaih Sang la, unau khat cih la zong hong kawmkawm ni in la, sum le pai sangin ah i gam i khut zawh nading i le i sum le paite zong sungkhia ni, i gam a ding mapang ni, i hoih lohnate om leh kipuahpha in ah semkhawm thei lo ding i hiam, pangkhawm thei lo ding i hiam? Zogam cian nadingin ah, Jesu in zong meigong nupi i sum khiat mate, tam pen ci buang ahih leh, a zenzen in ah i gam khantoh nadingin ah numei naupangten thu khat hong gen le zong, thu hoih ahih le zong kisang thei lo ding i hi hiam mate? Kuamah kisimmawh, kuamah kideidanna om lo in ah i gam a ding semkhawm leng ut ngeungau i ngei maw? Tua pen hong gen nuam phapha i ngei, numeite in ah ka kah tam uh hong suak ve maw? Tua pen in ah tampi tak gen leng i khasiatna tam ahih manin ah, tampi tak kigen thei lo ahi hangin ah, makai a kinei mipil misiam a kong neih uh Zomite muan le suante hong kikum unla i gam sung hong bitsak un cih, hih teng panin zahtakna lianpi tawh hong thum phapha ing in ah, sum hong na pia unla hi la mate, ka sum zat nading uh tam mahmah ahih manin ah, i sum zat khiat nading tam mahmah ahih manin ah, project te hoihtakin ah i zawh theih nadingin ah, no mipite i panpihna kisam hi hang, hi ung ci. Hi la khat ngai photphot dih nei, unau khat cih mate, tua khit ciangin ah. La khit ciangin ah Dopau i question te khong dong toto nung ei maw. A taktak nai kua man ding ka ci uh hang a, mipi in zong tha ngah lai, dot nop zong tun question pen hong paipai ta panin ah maw. Na at ziahziah unla, na question tang khat kong dotsak uh ciang dollar 100 tang khak leklek le te. Wow, wow, wow. Hi ei, hi ei, den te dong ziahziah ni maw question te. Na se mahmah ei, sum zong tampi tak hong lut ziahziah dingin lamen ing ei. Masu pan khia ziahziah vo maw. Silung gel kik ni lai zomte aw, sanggah gi bang kikhen kei ni. Sim lei a mi za tam lai a, ei lai zom teng liliai aw e. Tua napi pu thu ko sia in, pankhawm hatna zawhna hi ka ci, bang sim thu le ding i hiam? Lai zom lungin gel thak ve ni. Unau khat hi hang e ka lai zom aw, salung nang bang dia tuai lunggel ve ni. A tam bang kuan kitutu bang ding maw? Lei mihing do gal pal bang nan sangin, lai zom gi bang kikhen lauhuai zaw e. Gam mit vanga lai zom kikhen, tunu Zogam nau bang ka pe. Khen tham lo gi bang kikhen kei ni, tutna kitu ang masial nan. Sum le sisan koi gik zaw hiam? Min hoih le nam koi manpha hiam? Tua napi pu thu ko sia in, innkuan pangkhawm khua khat in zo lo, khau bang khual khawm zo ding. Unau khat hi hang e ka lai zong maw, salung nang bang dia tuai lunggel ve ni. A tam bang kuan ke tu tu bang ding maw. Lei mihing do gal pal bang nan sangin, lai zom gi bang kikhen lauhuai zaw e. Gam mit vala lai zom kikhen, tunu Zogam nau bang ka pe. Siano lum bang hun sungin gam lei, mittelte vakna hong piang. Ka kahna uh hon ngaikhia in, nang zingvai hong hawm in Topa. Ka zawh loh thuneihna le lalna, sum le pai huatna, itsikna khensak inla, hon zuk niam in. Na leibawl a kipan thak nung. Unau khat hi hang e ka lai zom maw, salung nang bang dia tuai lunggel ve ni. A tamang kuan ke tu tu bang ding maw. Lei mihing do gal pal bang nan sangin, lai zom gi bang kikhen lauhuai zaw e. Gam mit vanga lai zom kikhen, tunu Zogam nau bang ka pe. Unau khat hi hang e ka lai zom maw, salung nang bang dia tuai lunggel ve ni. A tamang kuan ke tu tu bang ding maw. Lei mihing do gal pal bang nan sangin, lai zom gi bang kikhen lauhuai zaw e. Gam mit vanga lai zom kikhen, tunu Zogam nau bang ka pe. Gam mit vanga lai zom kikhen, tunu Zogam nau bang ka pe. Hello, hello. Zen Ngaih Sang bel la siam bek hi kei a, mel zong ithuai mah tawh, ngaihnop sa mahmah ding lamen hang. Tu laitak question a om lakah dot ding a kilawm pawlkhat, Pu Suan Kim hong dong ning in ah. Geihbawlte hih pen Do S Pau maw, Malaysia a Do Pau in hong dot hi in ah. Geihbawlte sum ngah mahmah ci hi ven, ZRA funding, ZRA ten geihbawl lo hiam ci ei, Zogam ah geih khong a bawl hiam, a bawl lo hiam? Kuate in geihbawl a sum ngah mahmah hiam ci hong gen le te maw? Tua a dot ciang ZRA in geihbawl maw bawl lo cih pen thu khat in ah, geihbawl nuam a Zogam paite thu i gen kul ahi ve. Ok. Bang hang hiam cih leh, dan dan a lang gen aw. Ok, bang hang hiam cih leh, Khamtung ah mawtaw lampi gina pen Zomite mun le mual bek a om e. Mawtaw lampi gina tua lo a, hua Khalkha khong a va pai ding, Thantlang a va pai ding, tua ciang hua taka Bangladesh khong ah cia mawtaw lampi na kilet peuhmah lo ei ciang a. Tua ciang amau lam ah mawtaw tawh kisai geih sum tampi na om lo. Tua ciang sum omna pen Falam gam, Rihkhawdal ah sum om, Khuamawi ah sum om, Tuithang ah sum om, Tonzang ah sum om, Tedim ah sum om, Taikua ah sum om. Hih sum omna teng ah geih kithawng ding hi na. Ahi zong a i theihsa mah bang a, CNF ten i mun i mual teng tu ciangciang luh. Ahi hang a Zomite na na sa thei lo. Tua pen na a sakhuai dan, na a sakhuai dan. I mun i mual teng ah sum om ahi ve, mawtaw sum, transportation tax. a khawn tawh kisai a kikauhna mun ding teng pen i mun mual teng. A diak a Falam mun le mual hi le pen Falam gam le Rihkhawdal kim teng pen Falam gam hi na. Tua ciang Falam te kauh ding, CNDF te kauh ding pian tua mun teng. Tua lo Falam CNDF te i kauhna lo khempeuh, a saklam khempeuh pen Zoland le ZRA kauh khop ding hi na, amau kiho siam le kiho siam dandan ding hi na. Tu na nih vua kipawl lo hiau ai cia, tu na amau a kipawl lo cianga CNF te nong kauh to. Tua bel a nat dan, a huathuai dan. Tua ciangin dawng nuam ing. Tua lo ZRA in bang hang kauh lo. ZRA in pen lawlaw se gate kauhte, sum ngen thapaite hawlkhia man lah mahmah. Kihawlkhia khin siang man nai lo cih khat hi lo dia maw? Lungdam ei, lungdam ei. Tua hi leh tu laitak thuthang ci pak ni maw? Tidim yuh tein taihpuai naih mahmah ta dan hi na maw? Falam lak kitein khin ci pak o. Myuh tein khin sate, khuamite a lungdam a tamzaw dinga na um a, ahih kei leh a dah a kap a tamzaw dinga na um a, tua zong question kidongsak ei maw, Messenger pan maw? Tua hong dotsak lehteh, hong dawngsak lehteh. Pasian thupha tawh Falamte gente vat leng Falamte pen amau Laizo taktakte maw? Amau na kitam gawp lo e. Falamte a kitap dan uh pen Falam sungah Zangiat cih khawng le Hualngo cih khawngte bek amau na taikhia uh inah. Tua lo teng amau Falam taktak teng pen na ki-uitui, na ki-innkuan ahih ciang buang. Falam a do hanga Falam kihal gawp lo e. Ei a pen, Zo Tedim pen ei Zogam lakah i khuapite lakah khat hi na. Tedim pen do zong do nai lo pi a, Khalkha lama uliante, i mite, uliante inn tata teng kitenga kihal se. Tua hi cianga Zomite pen themcik Falam sang kitawta zaw maw? Falam sang nam itna lungtang kinei lo. Tua hi cianga Zo, tua ciang Falam hun lai le Tedim hong kibat loh nading bang om hiam cih leh, Falam hun lai-ah pen SAC inah bing kap gawp lo e. Tun ei a pen Saizang a khat kituak khin inah, Tedim pen a nunung pian hong suakta cia, Khalkha le Tedim pen a nunung hong khita ding ahi cia, SAC in pen hong bing kap ding. Kawlpi ah Daka sa om, Cikong ah MOC, Military Operation Command om. Hite gel lian pen a nauhtai thanah i a lian pente ve, nauhtai Mawngzua nuai ah a lian pente hi na. Tedim ciangciang bel amau huih lak kah gamla het lo cia hong lawn pangpang den kei ding, tua bel i mipin kithuak mahmah ding. Tua ciang manlang takah lakpak zawh kei vua leh kitel dang om ding inah, Nuyu Tawlanji pen khin nauh ciah ding tua hun ciang maw? Bang ciah kitel nang man khin leh Nuyu Tawlanji khen nauh ciah ding. A piahtana bang om hiam cih leh Kawlgam ah hih pen Miuhteng taihpuai pen CB na Miuhteng kei in tua pen lungdam huai, congratulation. Lungdam pi hang. Ahi hang 1027 operation i cih pen Lauhkai pan hong kipan. Tua ten Miuhteng sa teng pen Miuhteng hi lo na, Miuhpian Anshin, Miuhpian Peisa Chin. Tua pen a kibawl kei in bang ding a kibawl hiam cih leh, Kawlgam naingan yi a key player pen Russia le Sen bek hi ziau. Tua ciang democracy gamte key player hi lo. Democracy gam European bel tang thei lo. US a tat kei le European tang thei lo limlim. Tua ciang US tang kilkel lo ciang European te khawng tuk tha sasa ina, banga tanat doi, banga lennet muyua ke, muyua ta ke lo phia cha leng me a ci ci te khawng pen huih laka pau mang suak tai. Bang hang cih leh Kawlgam a key player pen US in a tat kei leh nitumna lamten tang thei lo. UK te khawng khat zong a tang ngam lo. Tua ciang Russia le Sen a tang ahih ciang Russia te na Lauhkai teng dinga a sawl pen Lauhkai kia teng lo na Muko cih khawng, ua a bang ahi, Lashu khawng a teng kei cianga Pengdoran, Pengdoran zong kici na, a min dang zong om in, ken bel Pengdoran ciamteh zaw ka ciang Pengdoran ci ni. Kukante i boss pa bang pen house arrest a kipia ta ngial e. Tua cianga Lashu pia kik mah nung na tabeh veve, tabeh a chinchin maw, Kukan pen Sente tabeh, SAC pen Sente tabeh, tabeh a chinchin pen na mun uh pia kik mah nung a cih cianga Pengdoran kisuak tapan. Tua tel thei leng tua le tu laitak pen Miuhteng hun zaw hiam cih zong ngaihsut huai. Ahi hang teng kei un a ci hi khang amau teng nopna ban na teng uh hen. Ahi zong Zomite thuak nading zong et kul veve. Pidawta zan khin. Khalkhate khua zan lo. Khalkhate khua zan ding hileh tua in Khalkhate khua pen buta kim pana satawm kikal pen sa ok a cite mun le mual e ve, Khalkhate mun le mual e ve. Tua khong zan lo. Ahi hanga hi takah Khalkha lo Falam le Zomite kitenna phei teng kizan inah Hualngo lamte, Lusei lamte tennate zan lo se ve. Tuate khong Zomite in ngaihsun thei nai lo. Tedim themcik a kap bekbek uh zong pen Khalkha a makaite dih kene Sia Thangpite, Pu Thang Singte innte deuh a malak kihal sese ve. Cih khong tua bangte ngaihsun leng bel ei lamte bel kipil nai het lo cih pen tua bel gen nuam ing ei. In ang sau gen kha zen ka hiam? Zang na bei mi bang ka to zanzan e. Tua le hih Tidim kihal ding pen Tidim khua sunga Zomite in a lungkim zaw a na um a, a lungkim lo zaw a na um a? Kideih zaw maw mipite, ei bel Kawlgam a om lo ei cia maw. Ei bel hih tengah kei bang bel a Zomi a support bek hi na tua. Tidim a zong bel ei i mel thei tanau zong om lo ei cia kuamah tua zong kithuza peuhmah khang maw. Tua online a bel huih lakah a pawlkhat in kideih kei, mipite ut kei, pawlkhat a hua lamte in la ut mah cih dan ei cia. Nang koi dan a hua lam tawh information na lakna khong, na theih khakna khong om hia? Sakol lam tawh Myanmar ah pen mihau tam in maw. Hih mihau ten pen a inn a lote bel a kat gawp ding phal dek lo. Tua cianga Sakol lam le Myanmar kimah mihau le mipil tam inah tua ten pen Zomi pen a hi ding za panpih zo kei zong a tamzaw in panpih maw. Tua lo leilum kim kuamkuam ah pen a bang ahi Zoland ah ahi zong PDI zong om seuhseuh in maw. Tua ciang Tedim pen Myanmar kim khua kang ding a deih pawl om maw kai ve. In tua bel telsiam leng tua hi leh Tedim hal ding a deih pawl om in a hal ding a phal het lo bel Sakol lam le Myanmar lam a te bel phal dek lo, tua lam a bel mihau tamzaw. Tua danin en thei leng bel tua le bel themcik tua khuanawl lam khawng a teng pian teng bel i khuapi pen a kat hang. Singapore a putek pa bangin a genna hi le bel pakhat an hite pammaih hi ci, ci kei ve. Bangmah pammaih kei ci ahi ve. Ahi a taktak a bel khua kihal mana bangmah metna om lo. Tawlanzi ah daupai i cih pen hal lo sa zo theite daupai zaw lai maw. In tua pen khua kihal mana bangmah metna om lo cih tua bel gen nuam in, tua ciang Tedim pen a kihal tektek kul sa khol keng. In khang tampi, tamveipi Tedim pen kihal in a kinusia zel in a, tu khang a zong kihal a nusiat ding ahi zong thu khat in cin a hiang. Dakasa, Kali Dakasa pan bel bom gol bel ong kilawn to ding amau i ni chau kuaina. In tua sung pan zong bel a lot thei ciang om in cin tua ciang amau zong chemical bomb khong zat haihai lo ding thupi, mipi ten kithuak maw chemical bomb kicin a, Syria khong ah chemical bomb kizang in a mipite kithuak e. Tua bang a zat khak lo ding uh thupi e, bang ci SS in pen bomb khel nono nei maw, nawngkai peuhmah. Lungdam ei, lungdam ei, zang no pei kei bang ka theih lo vive tampi tak za khai ngei maw. Tua le hi message lo hi, comment pana maw dotna khat ong dawng ni ngei maw. Go Mung in ong dotsak hi na. Zomi sungah thautawi teng hun khat ciang a kipawl lo phamawh hamtang hi. Tua pen bang hun ciang ahi zo diam? I gam i lei mi khut sung a tun khit ciang ahi diam? Tua hun ciang i zakai lo diam? Tua question nong dotsak thei uh diam ci. Tua bel tun ken khatvei ciang mi nong et cianga pen ei pen ZRA bek a gumang tua din cin maw. Tulaitak pen Zomi sunga thautawi tampi om hanga CDM ci om ina, CDM Tonzang, CDM Sizin ci khong, PDF ci khong om ina, tuate pen CC nuai a om in. Tua lo CC nuai a om lo pen ZRA le Zoland hi na. A hat lian in pen ZRA le Zoland pen siang gel leng hite gel hat. Tua lo Zoland pen bangzah hat cih bel thei keng ina, training kah mawkmawk bel tam in. Tua cianga Falam ah zong honpi tak khat ina a nunna pia in a liam tampi tak om in. Hi gel pen tun ken kuamah gum hi lo kai maw, gup peng paih peng nei lo maw, ong siang gen ning. Hi gel a hat zawzaw nuai ah leadership ong om ding. Zo tua hanga Zoland ten ZRA ong taih thapai pen Zoland te a hat le a sawt cianga Zoland te pang belh kul ding. Tua pen pawte na kong gen maw. Kuamah gup tuam paih tuam om lo. Zoland teng hat mahmah le a sawtsawt cianga Eastern cia i gupgup hanga Zoland te pang bel a Zomite move i kidian kul ding. Tua dan lian mah. Eastern i hat takpi le Zoland sunga zong a mimal a mimal a maw, Eastern sunga pang bel ang lut ding. Tua gel pen, tua pen Mangkam a plain truth kici maw. Sugar coated hi lo. A khum tuamtuam teng khempeuh kilakhia a kha lian kong gen hi ei maw. Tua ciang Eastern te zong, leadership te zong nong ngaihsut ding uh. A marathon cih khong kideih nawn lo maw. A tai cih zong kideih lo. A yang tua pen retreat cih pen phamawh lo. Retreat pen a ngeina. Gal a kisim cianga pen offensive a kineih leh a haksa ta, sih ding khong a tam leh tua pen retreat. Ki retreat in tua kikuan kik, tua pen a ngeina. Ei a gal hi taka lawmten, i taten, i nautangten gal sim ina Lamka khong a zato kahkah i om pahpah leh tua pen, tua tawh Zoland ten zahtak lo ding. Zoland le ZRA pen kikap lo ding, tua pen teicia mahmah. A hiang kua in power lak zozo, a hat zozo huzah nuai hong om ding cih tua Go Mung i dotna pen tua pen man in teh ci keng in, a hiang kei muh dan tua pen sugar coated het lo. A plain taka kong gen ziau hi. Tua dan mana a Zoland sunga zong tampi tak gen a cin sian sum bang Pu Moses Tuang tawh bang amau kihoho ci o. Tua pen CNF in a Zoland makaih cih a ngaihsut ciang na sa lua, a khut kitan ta phial mah le Saizang a kibu kei. Galtai lo dinga a inn a va ciah a zia ta mu ta ciah sanggamnu kiang giak a zan ma kisim lum. Tua banga Zomi pang dingte pen hong kidodo hi na. Tua pen hangsan taka i panna Eastern te hangsan taka Zomi movement i hat level i lawmten i nauten hong bel ding tua bel teicia pah. I han kei a, galmai tai nuam i kidem level tua bel ekteh lianga tai mang ci zel ding uh tua khat tua pen. Pasal sik ciang tawi hun ding om ding. Tua khit cianga, bangci dia lankai a khai a kul le lankang khong a khai kul le kul hun om ding. A yang sik ciang i tawi ngam ding kisam cih pen tua pen siang gen i ngei tua bel Eastern ai zong Zoland ai zong tua pen pilna lak ding kisam sai hanciam ding kisam maw. Lungdam ei, lungdam ei, zang nop mahmah ei mate, mi bang 600 val bang hong kah toto ina maw. Zomi bang ki-it mahmah hi. A ki-it hi, a kivei hi. I kisap mahmah khat pen kam bek tawh it lo ding, sum le pai tawh pia khen hi maw. Kei zak bang a bat le pen Falamte bang maw, tua miuhte in taih puai dinga maw. Amau lai bang nung deuh hi lo dia mate, tuma kha nih kha thum khong a. Hih tengah nasem innkuan khat in 600 ta pia ding a ci, pia sensen ci ve a vek vua. Ei miten pen tun ZDF ten bang 10 million project bang nei mate kipia ding ci. Online a bel tha hat bil bel a et lam view bang tun bang thupi lua. Tua thupi lua, Zomi mah a cite in na piakhia uh hiam, tua challenge khat maw ong dong nuam ing. I thahat ding le sum le pai kisam ei maw, sum le pai lo tawh bangmah hi thei lo ahih teh. I vekin a tuni thu a ngai kha kuamah peuh in. Ko bel tua ZDF dan in a lom a lom a dongte bel hi sam kei ung in a mohphu mate. Na mohphu nengneng uh ong khak leu tengah in a. A dang a lom a lom a i gualzawh theih nang bel ZDF a sum na pia ziahziah un ci hi teng panin a ong hanthawn phapha ing. Tua hi le maw, amau Zoland lamte ahi zong, CNF lamte ahi zong ong kopi na uh pen ei pen SAC tawh kipawl hi, hi den kei ve maw. Tua hi le tua CNF te tawh kidonate ah, ei ZRA lamah SAC te a panpihna bom khat ahi zong, thau khat ahi zong, sikku galkap khat le nih ahi zong a pai a om ngei hiam? Hih mun ah SAC tawh kipawl i cih leh ZRA le CNF pen a nih a SAC tawh kipawl. Kipawl lo i cih leh a nih a kipawl lo. Kipawl cihna pan gen ding hi le hangin ah, tu laitak SAC makaihna nuai-ah Zomite in ah Chief Minister kisem Dr. Vung Suan Thang. Tua hi in ah SAC tawh na a bangci neutrality kideih. Tua hi ciah tua ong mawh bat a amau pen SAC tawh kipawl ci. Tua leh SAC tawh kipawl ci ding hi leh khalkhatte Men Aung Hlaing a ciampi a yashite bang tua pen khalkhatte mah e. Cih ciangah ei a pen Chief Minister, SAC khutnuai a Chief Minister kisem ahi ve. Amau a pen Kawlgam bup makaite a ciampi a yashi hi zen ahi ve. Ina tua tawh kisai lamsang a bel ZRA le CNF pen SAC tawh kipawl dan a level pen ZRA a kipawl i cih nop leh themcik niam zaw ina amau a pen a kipawl dan uh pen Chiang Mai khawng a va kimu ahi ve. Sen mi en lel. Ei a pen Bang ahi nung lamah Zoland te nong khahkhiat uh bang ahi. Eastern Command te, minthangte khawng a bang. A tua Daka Samu te khawng zong ho thei lo ci suan hi ven. Tua ci Daka Samu zong ho thei lo. A tat, bang ahi tatmu te khawng ho thei lo ci pen SS lo kipawl ci. Gen tak lo, baby. CNF tawh pen amau pen, Chiang Mai a kimuai ci amau pen level sang. SAC tawh kiho thei lo, zuzen khat pen kipawl cih ding pen level neu lua. Tua cianga, cinopna a kawk bangin gen ning ci leng, ZRA sang, CNF te kawk bang zaw tham lai. Uiek bang tuaktuak danin gen ning ci leng. ZRA pen uiek a taw khong a khe khong a bang ahi ve. CNF te pen a pumpi bup a uiek dim, SAC uiek maw. Tua lo, SAC uiek a bang lo zaw deuh pen CB te, Zoland cih khawng, Mindat, Matu, Mara, tua tuamtuam le CNDF cihte pen SAC bang lo zaw deuh teng hi. A hiang tua zong amau pen hih nui u tawlan cih pan a piang pan a cian amau pen ek bang nai lo. Tua hi lel, tua hi ciangah cinopna tua pen tua tungtawn a gen ding hi le hangin a, SAC tawh kipawl taktak a theih nop uh le bel, genten Danu ten amau le amau a zong nei ahi ve. SAC 2008 constitution nuai a amau le amau ki-ukna zong nei. Tuate pen neutral, amau kuamah tawh kido lo. SAC zong panpih lo, a tawlan cihte zong panpih lo. Tua ciang Wate zong amau pen zong kia hi lo, amau pen division ngiat. Sakai Tai, Sakai division cih dana Wa special division om ahi ve. Wate mi teng nga teng guk bang a gam sungah nei. Tuate zong Kukante zong va huh tuan lo. Kukante na zawh ciang a lan uh va phut phei ziau. A lai zon phut, mun uh va phut. Tua ciang zong Kukante zong va huh lo. SAC ten a huh ding sa va huh tuan lo. Tuate neutral ahi ve. Zomite i level niam hi kei leh, Danute, Nagate, Wate dan a neutral a ki-om nuam in, a hiang ei level pen CNF te sang niam zaw hi cih khat tua pen, naingan hi tamaten theih ding kilawm. Tua lo nautangten, naupang nupi naupangten a theih loh leh phamawh lo, poi lo. A hiang thutheiten tua pen, i level pen tua ciang hi. SAC tawh kipawl lam sang a level CNF pen pha nai khang. A hiang kipawl cih ding ahih leh Dakasa bek tawh kiho thei leng. Tua pen kipawl hi dingin, Dakasa na ngen tawh kipawl thei lo, commander khat bel SAC tawh kipawl cih minsiat tak kei lua. Tua pen amau a Halkha lamte hi leh zong Kawlpau tawh gen zangzang kei cia maw. Kei bang comment khong va pia nuam tua Kawl lai ka at ding ka thadah lo na at zo melmel lo e. Tua amau a genna na thei a, SAC tawh kipawl na ka do hi, ZRA te pia kido nuam hi lo hi. Cih dana a minamte theih dinga a phisianna video te khong mu e maw. Tua dan ciangin a hih lohna pen zong i gen zel kul hi kei leh. Tun beh ei lamte Zomi pangte zong a han mahmah e, fake account ve kei Photoshop bawl bang na sia luai na ei bang a na kik zezen hangin a. Ei lamte zong tun hong han mahmah ta in a. A masa lama Zomi langpangte pen fake account na khat luai in a. Thu tuamtuam pen amau na khah pahpah i cianga. A follower, ahi zong a supporter hon khatin na um kha e. Na um kha in a tun zong en zong i hih lohnate pen i gen zekzek bel a gul maw, ei bang bel tun hi tangah ei i official email ngiat tawh i gen cianga mipiten zong a tel lo pawlkhat in zong hong tel tuam dingin a lamen ning maw. Tua hi leh, khat hong dot beh lai ning e. Na nung deuh a video thang khat ci pak ni maw, numei nih kiho in a, a zenzen a tun bang Kawlgam bang Tidim myo teng taihpuai bang amau zo zenzen leh ei teng pen a ciah kha lo ding list lakah amau pen Lawaka mu sem dingin a, no teng pen na Facebook uh na laih kei uh leh ciah kha lo ding a cih dan a gennate tungah koi cia na mu a, ei pen ciah khuan om lo ding maw, ai kei leh amau tua dan a Lawaka pi pen amau tengin len zo ding maw, tua dan senna tung thei ding maw cih khat themkhat nong explain thei diam? Amau i Lawaka sep nading pen online. A hiang tua Kawlgam Lawaka bel Kawlgam ah Zomite mun ah Zomite in sem ding. Zoland zong Zomi. ZRA Zomi. Zoland in a offensive lut ahih ciang amau pen offensive bah pai. ZRA in a defensive mood tawh ki-om ahih ciang tua man a SAC zong kido lo, CNF zong tu ciang kido lo. I mun i mual hong kisuh man a CNF a kido pan phi ngai ve. Ahi hanga hun khat ciang amau in Tedim hong zo leh tua hun ciang Tedim a zawh takpi leh Tedim pen luah ding bangmah om lo phot ding. Bang hang hiam cih Falam zawh nadinga luang 150 bang si. Luang 50 bangin a khut a khe zang lo. Falam zawh nadinga. Tua cianga Falam khua bel, a sia bom i khak tampi tak om in a inn kihal gawp lo lo. A yang bom i khak siatna tampi tak om. Tua pen Falam. A yang Falam pen Kalay pan a gamla sim in a bom te un ban lo. Tedim leuleu ciang a Kalay Dakasa pan hong kiban ding ahih ciang a amau hong kipat lianlian leh Kalay pan hong leng ni tua khit ciang a i theih ding khat ah Russia te pen a galvan uh amau Ukraine tawh kido kawmkawm mah galvan thoh hat lo mahmah in a Min Aung Hlaing bangin Russia pan a galvan pen lei behbeh. Sukhoi 30 nung a guk a puakte bang tun genen ko a Kyauktaw kici Yakhaite ding a khuapi nihna pian a ka simsak hi na. A khuapi nihna i tektek kilong phamawh kei na. Kyauktaw tua takah Dakasa mai ve. Dita kuat kei hi. Bumu chokte tutna hi na. A lak lai vua haksa lo. A lak hun a mipi si sang tua a lak khit ciang a bom a kap kik a mipi si tam zaw tham. Tua in tel thei leng tua leh cinomna amau a dote a sih pen bel sih ding mah hi. A hiang mipi sih pen na mahmah ding. Falam a kiat pen kha nga kai na. Tun tua leh tun ei tu leh tak May kha. May kha in gente na amau kiging kei den July kha in do leh kum langa zo kei leh kitelna man dingin kitelna man leh tua leh tua nui u tua lan ji cih pen obsolete hong suak ding. Obsolete cih ciang a bang hiam cih leh a bei hong suak ding. Tua ciang a bei cih ciang a ei mun teng a pen om lunglung dingin a hiang a dam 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 a singnuai mi suak ta tuate. Tua lan ji te pen singnuai mi kisuak ding. Tua ciang a bang hang a singnuai mi kisuak thei hiam cih leh nung deuh mahmah Asian makai pen tu laitak amau leh cia Asian makai pen Malaysia hi na. Malaysia te na NUG kimuh sang sik a Min Aung Hlaing mah Thai a pai khin bek India tawh Thai tawh kimuh khit ciang a Malaysia Asian makai pan zong kei zong kimu nuam ing va cia va kimu ngiat. A hang in a Asia pen India cih khong leh Seni huzap tam lua. Tua ciang Kawlgam pen India Seni huzap, Thai Seni huzap tam lua lele cia tua pen amau tua Yong Song election pen hong bawlpih ding uh. Asian in support ding, tua khit ciang a Sen in support ding. Tua Yong Song election hong bawl khin leh tua leh NUG i cihcihte Dr. Sasa in a mu yua ta ke do let net phia cha leng me jang kong teng pai pi in a cihcihte huih laka gen mang suak ding tua hun ciang taktak hong hi lo ding. Tua ciang Tedim zong pen a baih no a bel teng dek suai lo ding uh. Cih bel tua bel siangtakin gen thei ing. Ahi zong teng zo kente ci hi keng maw. Teng baih no taka teng lo ding. Amau teng ma mipite tampi tak inn sungah kisi tawh bang tawh tun nung deuh a Saizang a sihna bang hileh khatsiat huai mahmah maw. Zang no bei, zang no bei, mipi zong 700 dektak bang ka to ziahziah ina. Pi Lulu nang en a dot nop om hia, kei zong tuni a dot ding te khong pen bangmah kei bang a dong ding a zong a planning om pet lo na, ka lungsim a om teng tawh comment teng tawh kong dot mang hi na mate. Kong dot teng khempeuh pen lo a thei a on the spot a nong dawn thei lel ka bel na se mahmah ce. Thupi mahmah ce mate, thu thei mahmah te cih khat zong gen nuam ing. Pi Lulu nang na dot nop om hia? Amah bel Pu Suan Kim bel a khuak sungah hih thu tam lua khin ta ahih ciangin i dot bangbang mate. Hong leng leklek maw? Hong leng leklek lel. Respond manlang mahmah. Amah pen i bek a lungsim a om ahih ciang thupi mahmah mate. Ina ngaihsun ngeungau le hang, ngaihsun, Zomi hih zah a kitam bang hangin hih ciang tung mate. Nungin a tukal sung thuthang khat mah, hiah Saizangte sanggampa Dominic Dal Khan Nang mate. A nuten zong tapa khat bek mah a neih. A sanggam numei li lakah amah neu pen, ko tawh bang a kibang lian mate. Nitak vak ina inn ciah tung nawn lo. A thai ciang a kan uh ciang a guhsia teng bek ngah cih mate. Thu pen kiza ahih manin hih lai mun san panin zong nakpi takin a dahpihna, a innkuante tungah dahpihna hong pulakpih ung. Ina khat i sih ciangin a Zomite kitam het lo mate. A diakdiakin pasal a kithupisak deuh Zomite ina pasal khat innkuan sungah a muanhuai a suanhuai mahmah tapa khat bek neih pen a cih ciangin a kidahpih i dim ngek natpih hi mate. Ina i cih mah bang den a mah cu dot mah bangin a Tedim hong kiteng ding na phal takpi uh hiam? Na innkuante uh bangzah pa ding hiam? Tun, Pu Suan Kim in a gen ciang thei hi ve maw? Hih, Myo Teng Tai Puai man a hiang tua hun lai santak khit cianga a si mipi tam zaw lailai. I kitengna Myo Teng zong hi nai lo, Saizang a innkuan khat in hong nusia. Mihing teng ah ei bangzah si ding a, tua khit ciang ei bangzah si beh lai ding. Tua teng tawh a kitan mah ding hiam? A den ciangin Lashu bangin ah, Tedim i piak kik loh phamawh ding hi hong kici kik leh e, i luang mante en koi a ngen ding a, a kitan mah ding hiam? Hih i luangte en koi ci lak kik theih ding, lak kik theih hi lo ahih manin ah ngaihsun tiuteu ni inla, i mi bupin mate, Pasian thu um vive i te thu zong ngen ni, i gal, i gam sungah hih zah taka siatna ong tun beh loh nading, ong tun theihtheih nading a support i hih loh ding zong ken bang bel thupi sa peuhmah ing in ah, dah ing mate. In ah, ahi hangin ah mipite in ah, bangzah takin ah en deih a, i deih hiam, i deih kei hiam, i deih kei le support kei le hang, nakpi takin phatuam ding hi cih bel kei muhna hi ei mate. Tua le hih sanggampa hong nusiatna ka dahpihna hong pulak pak hi ning in ah, mipi tampi takin hong en lai hi teh lungdam mahmah hang e. Hi ven, tua le ken, Kawlgam lam themkhat khawlbawl ni in ah maw. Tulaitak zani zanhal ni a minthang mahmah US ah mate, criminal 100 lakah Kawlgam mi, mi thum kihel mate. Tua banah Zomi khat hong kihelna tungah bang dan a na mu a, Pu Suan Kim? Tua pen a mi na thei Chicago pan ci. Chicago pan ci. Lam khat pan i kigin ding bel bang hiam hiam cih leh Zomite ding a, i omna pen US hi in ah, illegal status pen khatna permanent green card hi ding ahi ve. Permanent green card pen expire, a ni beipi khawng a na om vua, na renew na na neih kei le bel na ngah ding a lauhuai thei maw. Tua khit ciang a tua permanent green card tawh om in ah, citizen la ong lo, na green card a bei ma kum lang peuhmah na extend na maw, a ke renew na na bawl kei le na ngah ding a kidophuai. A hang in ah tulaitak Trump i cih pen Zomite tampi takin ah deih a vote kipia hi ve. Kei bel pia lo ci o. A yang pawlkhat ten ka piak lo pen Democrat hong sa. Kei Democrat hi lo, a yang ken Trump vote lo. Kei independent, ka party affiliation pen independent. A yang ka cih pongmawk hi nang kei bel party tama hi tuan lo. In Trump pen a lelh hun lai a bel vote pia kai ve. Tu tungah bang hang a pia lo ka hiam cih leh, a policy sung vua anti-immigrant. Ei dan a immigrant te ding a a siat nading ken tam mu zaw. A hiang amau tua siat nading a zonte uh pen criminal neite hi phadeuh. Gentehna in zivuate. Zivuate cih ciang a domestic violence, DV neite maw. Domestic violence, nang na zi vua, zu kham in vua. Na zin thuak lo, zo lo in ah palik sam, tua record na neih le tua pen nang DV record nang nei khin ta. Na DV record nei khin, DV cih ciang a Kawlgam pan a pau a nong len na pen hi lo. Domestic violence DV pen. Nang tua nei in ah, tua pen na green card citizen la ong lo lai, na green card bei sawnsawn le tua pen nang ngah ding kidop kul maw. Tua ciang a dang khat gentehna in sex offender. Sex offender cih ciang a, naupangte khawng, nawi bawk konte khawng, nawi sawk saksak in tua ciang kikhian, tua ciang nang pen sex offender hong ki-register le tua le na khe a maw, na ci tungah maw khat peuh hong kikoihsak ding in na tua bangte pen Trump in a target mahmah. Kuami, kuami kisai lo. Tun gen a Venezuela te zong Trump pen vote cih taka vote ahi ve. Ahi hang a kiphuak kik laka a suk penpen Venezuela tam pen ahi ve. A hang pen US a M13 kici in ah migilo kipawlna, leitungah mi a 10,000 val a member nei maw. US a tua a makaite tampi tak om. Tua pen Democrat te hun lai a tua mite khang mahmah. Amah nesat pan a baih taka lut ziahziah ca khan cih ta khang tua khat mangngilh lo ding tua deih ngei maw. Man ta bete tua ke. Okay. Tua le Zomite pen bel a kidop mahmah kul ding dan hi maw. Mi 100 a kei bang ka lungnuam vet lo e, Kawlgam mi, mi thum pah maw khai cia maw. Tua in ah hun neih khat ciang bang bel, tua dan lam a thei khat tawh talk show dan bawl ding, koi cia kidop ding ci khawng zong e. Ei mi lakah pinya pi ding kisam sa mahmah ing. Tulaitak zong a thong kiakia khawng zong hun khat om tuak in ah maw. DUI tua i zong. Ka deihsak pen a bel, ka deihsak pen a pen, sorry. DUI kici in ah driving under influence. DUI. DUI na neih peuhmah leh Sydney tawh zui ding in ah, Case pen debunk, case pen maw siang ding. DUI na neih leh sitni tawh zui ding, case pen debunk ding in ah, tua debunk pen maw, debunk cih ciangah na case pen mit ta. Tua a mitna lai pen court pan la ding. Okay, DUI tawh a buaite court pan la ding, na case siang ding. Tua pen nang a lai a nei ding. Tua ciang nang pen criminal hi lo pah maw. Tua na hi kei leh nang pen criminal lut ding na hih ciangah. Tua ciangah domestic violence, na zi vua, na ta vua, tua record na neih, tua vai pen sitni tawh zui ding, tua vai pen siang ding. Na green card bei kua na hih leh green card pen a beipi tawh om ngei lo ding. Renew hamtang ding. Citizen nawn nawn loh pen na lo. Na green card pen beisak lo ding. A tawntungah na green card pen lah thei a om setset ding. A hang in ah green card te liang pen criminal nasia tak nei liang, nei kei leng kipuak kik sam lo ding a ciang maw. Tua hi in ah criminal hi lo ding nambat khat thupi, criminal na neih leh tua criminal DUI ahi zong, DV, domestic violence ahi zong, ahih kei leh robbery, mi na guksak ahi zong, sex offender, mi zi buan khan ahi zong, tua khat peuh tana khat a vai na neih leh tua pen case a thu pen siang ding in ah, a sianna lai na ngen pen court pan la ding. Tua na neih nak leh tua leh tampi tak citizen zong kisiau thei lo cihna hi lo. Gentehna pawlkhat ten DUI i mih ciangah pen citizen a kisiau thei lo sa hi lo. Na DUI pen sitni tawh lai ding in ah, debunk, case pen a man ciangah court te kiangah la ding a lai teng na case pen debunk ahihna, siangta ahihna tua lai na neih leh tua tawh hoih tak ten peuh leh te nang pen DUI na hih zenzen hangah nang citizen ngah civic te, tuamte na om nak leh nang citizen kipia ding. Lungdam ei, nang na lai awk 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 thei zel pian na i cia tua hi. Pi Lulu, na ngen na gen ding na dot ding om beh lai hia? Gen nop a bel ei Zomite bel pasalte numeite simmawh phadeuh i cianga mate. Ina hih bang thu khawng a om ciang pasalte hong kidawm mahmah un ci mate. Zukhamsa pi ina pai khe kei un, bang hiam cih leh zite pen a tamzaw, ko bang bel hih tengah woman power ka cih leuleu uh hang ina tua nong muhmuh teng bang a innkuan sungah hong en taktak leh, leh te woman power om lo zaw ding maw. Pasalte ukna nuai a ki om zaw ding. A hiang, pawlkhat, tua hi ina ka cih ciangah innkuan pasal pen in zu khawng nong dawn gawp uh a, DUI khawng nong ngah uh a, debunk zawh lohna khawng nong nei uh ciang a lungkham pen na zi na tate mah hong hi veve maw. Ina zi pawlkhat ina thuak dan hong siam ding. A hiang numei tektek zong kibang zo lo, kibang lo mate. Pawlkhat ten na ta tawh, na tate mailam ding, amah bekin a ran ngam loh manin mate, hong thuak tentan pawlkhat numeite om ding maw. A hiang pawlkhatte ina hong thuak zo lo ding ahih manin ah, tua pen innkuan sungah zu nek pen hoih het lo hi. Hong kidawm un, zu na kham khit uh ciangin ah zi le ta tungah na khut na khe uh hong nga kei un, numei khempeuh kibang kim lo maw. Tua ahih ciangin ah, i kinnial le papi khat in zaw hong ci e. I kinial le kinial ciang teng tawh bei ding hi hen lai leh. Dena i cih mi kipuak kik khawng mate hamsa a, i tawm theihtheih nading, i innkuan ah bang le bang le pate om kei leh nute mah kicimawh penpen maw. Tua ahih cianga innkuan nuam i suah theih nading pate mahmah hong kidawm un. Hua Kawlgam khawngah i lawmpa khawng a va tung kik heihai ding ngaihsun leng, nu zi kician khat na neih le na zi in hong phal het lo ding ahih manin ah, a masa i dena criminal te i siang theih nadingin ah zu mahmah hi phadeuh le kilawm mate. Tua ahih ciangin ah zu tam dawn kei ni cih hi mai lo dia, dawn vet kei ni cih sang tam dawn kei ni cih hi le maw. Tua pen bel nupite lam pan request e, papite hong na telsiam bo maw. A hap ciang hoih lai mate, khut le khe pa gawp ciangin ah khat veivei ciang nupite zong heh mang thei mate. 911 sam, tua khit cianga a nauhsep tuai piatana khempeuh hong om in ah, i tate khawng tawh kimu kha nawn lo cih khawng tampi tak nauhsep tuai piatana om in ah, tua teng a pian ma in ah khat le khat a ki-it ding a kiteng teitei, kimaisak ngeungau le hang hoih ding hi, ci hi in ci. Hia question khat, question khat. Bang ci? Star party hun ne hia a ci kei ve. Star party, en man lo. Question khat hong kidong in ah, tua khit ciang khat in hih na dawnsak ve ci. A question bang hong sim ning in ah, tua ko dawn theih bel om khol ken cin maw. Victoria Khaita in PDF Zoland in Tidim la zo hi mah leh a sia ding dong recovery ding koi pan ci khat dong nuam ing ci. Ko pen PDF Zoland hi lo khai ciang vua maw. Tua bia ko dawn theih lian om in um keng maw. Tua ang question mi nih bangin ong mention ai ciang vua kong simsak hi maw. Tua bel a Zoland te in live a khah ciang dong leuteh amau ong phi thei pen in um ing mate. Pu Suan Kim in a nei dia. Tua tena masu gen dan lian mah hi. Tam gal ama khan lian om kei tun kena Falam bang a do ciang mipite utna tawh kido hi lo. Thautawi cih pen, thautawite pen thu nei e. Va kinial khin thei tuan lo. Ai hang khat veivei mipite lungdeihna a zuih hun uh tampi om. Tua ciang mipite aana tawh hih phial uh hun zong tampi om. Kena AA te bang hileh mipite simmawh bawl mahmah cih deng kici thei. A hang in ah galkap ut lote khawng zong maw va lut kul e. Conscription kizang ziahziah e. Tun Zomite kizang nai lo bek hin maw. A gam khempeuh conscription a poimawh tawh kilutsak ziahziah. Tua ciang ai hang, tua dan a mipite ang kha va kikei luan te tua tisia mahmah, tua ciang zong mawhsak gawp theih om tuan kei. Ai hang tisia mahmah bel mipite in kithuak mahmah ding. Amau do mana mipite nasiatak a kithuak ding tua bel tisia mahmah. Do kei leng bel nemtuam pen kei hoihsak zawk ka gen det pen bang hiam cileh CB pen CNF in nawngkaisak mahmah hi ve. ZRA zong nawngkaisak, CB zong nawngkaisak. Koitaka CB nawngkaisak? Zoland mun le mual mun tampi tak a omna kimkimte tampi tak CNF te zukham sa ut banga tai ve. Tua pen CNF ten Zoland a nawngkaisak nai ve. Kikap lian khol kei in maw. Tua ciang gate cingte khawng va va gawp ahi ve. Tua pen CNF in CB a nawngkaisak nai ve Zoland ahi hang maw. Tua dan Mara khawng zong amau Laileipi ci khawng Matu khawng va kap in ah a mai-ah CNF tawh, sorry, a mai-ah SAC do, a nung pan CNF ten va do. A mawhna zong in ah tua galtai dingte na na that hi ven ci maw. Nua zaw pipi galtai kei si mahmah keng khawng na ci kik uh. Cinopna CNF in mi a do nop cianga amah label khat teitei mawhna zong e maw. Marate zong a mawhna uh zong, a mawhna uh a gen ding om lo. CB do hi limlim ei Maran. Tua hi cianga ngaihsut ding bel CB te zong ngaihsut ding uh. Sanggampa Peter Thang zong ka gen nop om ahi ve. Aman zong ei pau tel pian ahi ciang maw. Amah zong CNDF pen Zoland sunga, sorry, CB sunga CNDF mah zahtak hoih pen. Tua mah banga CNDF sunga Peter Thang mah pil pen. Tua ciang mah pil pen ahi ciang ngaihsut ding pen. Rihkhawdal le Khuamawi pen Falam gam hi. Bang dingin tun CC te khut nuai om. Tua ciang CB in pen Tedim lak zong ngah lai. Tedim lak mah nangin zong CC in, sorry, CB in CC pen challenge hun hi lo hiam? Rihkhawdal pen nuai hun hi lo hiam? Tua ciang sanggampa Peter Thang in zong a ngaihsut ding deihsak kai ve. Rihkhawdal, Khuamawi, Falam gam e. Tua ciang tua pen khangtawna Falam gam va lak ding hi lel. Pu Chawn Bik mun le gam ahi ve tuate. Va lak ding hi limlim. Tua khat. Tua banah CNDF Hakha in zong lunggulh ahih leh CNDF Hakha tengah ke Hakha SAC hawlkhia ni a va cih ding uh. Tua pen CNF in deih masa lo ding hi hang a tua pen push ding e, tawsawn ding e. Tua pen sanggampa Peter Thang in a gen theih zel hi na, ken tua thupi sak a ci tua gen beng ei maw. Lungdam ei, lungdam ei. Kei bek ka question teng a beibei hi ta ei maw, Pi Lulun nang na neih lai leh hi lo dia. Question zong bel in a nuai a ten, nupi zukham khawng om thei ei khawng ci mate. Nupi ten zong 911 bek suang ding ci e. Tena i thugen hi mah ei, nupi ten zong 911 bek suang lo ding maw. Khatna ina a hiang pasal ten zong cite vuavua lo ding hi hang ci maw. I kam tawh kiphisian ding hi hang mate, kam nem tawh nupi ten zong pasal pen 911 tawh vau den ci sang ina ken deihtaka han ngamna zong thupi sa ing ei. Papi pawlkhat a inn sungah khat mahmah zong hang ngam lo a zi mai-ah, tua zong hoihsa lo maw. A hiang a zi in zong pau khuan nei vet lo zong mate, hehpih huai veve, i lungkim lohna om leh puanpuan lenlen a kigen lel ding maw. Tua hi leh i hehna vengvai e. Khat in khol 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 khol, khat in zong na khol khol. Phek ciang a 911 khawng leng thei ahih manin ah, tua 911 i nausep tuai piahtana tam mahmah ahih manin ah, tua zah ciang i tun loh nadingin ah a kuakua kidop ding. Nupite zu daw, zu kham khawng zong om thei mah e maw, om het kei ci khang mate. In tua kong gen ve, kong gen nop a. Nupa pen maw, America te government etteh ding kisam. America i government ah checks and balance kici e. Tawi kikhai bang hi leh maw, a lek lua om lo ding thupi. Tua ciang numeite in innsung thu a neih luat leh a pasal in nak ngaihsut mahmah ding kisam. A zi cihcih mang ding hi lo, nak ngaihsut mahmah ding, koi teng pan aman ama dinna ding thei ding. Amah numei bekin thu a neih leh a pasal pen a dinna ding lo hi in ah, a zi khe kawm a ding ahi ve maw. Tua bangmah pawlkhat numeite in zong a numei hihna mangngilh in ah, a pasal van kisa kha. Numei pen mihing mah ahi ve, a pasal van hi peuhmah lo. Tua hi ciangah ama i checks and balance inn sungah a om ding kisam, tua pen nupi ahi zong papi ahi zong tua pen i etzel ding kisam maw. Hi mah ei, numeite thu gen le hang women power cih lialua pen khatvei ciang numeite in thu nei gawp ding cihna hi lo. Pasalte sep zawh lohnate numeite in thapia ding. Innkuan sungah kei bang ka ta met ciangin ah, numeite in thu a neih luat leh tua innkuan sung senpi lo zaw maw. Pate pen Pasian thupha a piak mah bang pate pen pa munah om ding a, i gam sungah zong mate, innkuan sungah numei in thu hong neih luat leh tua innkuan kisia ding a, i gam sungah zong mate, numeite thu nei lua sangin pasalte mah in thu hong nei hen la, hi leh numeite in tua pasalte sep zawh lohte tawh sawn leng, panpih leng, tua ciang bek a kilawm hi in ah, kei bang bel numei ka hih zenzen hang, numei president khawng a deih khol lo US gam a dingin maw. Tua ciang ci ning, tua ciang gen leng hoih in teh, a dang gen beh nawn kei ni. In ah, women power bel i cihsa mah bang Zomi movement hoih taka kidinpih nuam leh, Zomi hihna a laina khempeuh kidinpih nuam. Mailam ah zong i Zomi, i mi masate ko bek hi lo in mate, nidang pek panin Zomi movement a support te a tuamtuam zong hong kihel zawh nadingin ah kanlan lai lai mate, khat veivei ciangin a min i ngaihsut dan zong kibang lo mai thei. Ahi hang Zomi i it nak leh hih sungah kipumkhat zawh semsem nadingin ah mailam ah zong kina khanciam mahmah ding hi. Next live khawng ah zong maw, mundang pan, nidang a i muh ngei loh, live sung khawng pan a i mi masa te khawng zong kisap sawm maw. In ah, ZWP live hong om ding pen Ying Khong Suan eh lawp takin na ngaihsak den un mate, na ngak den un ci ko zong hanciam takin ah hong ka live zawh nading uh, hong hanciam ding hi ung. Nungkal in ah tukal pen salphate sunna nei ni kong cih uh hangin ah tukal hong senpi lo suak ahih manin ah maikal ah ci ni in la, tua tawh kituak in ah ZNTV Pu Sawm Lian in zong salphate gal nadingin ah sumdong ahih manin ah tua tengah, i sigalna mate Zomite i luang kiphamna 11, 12 khak tek ni ci hi lai mun san panin hong gen beh nuam lai ing e. Lungdam ei, lungdam ei. Bangbang hi leh tuni nai 3 hong val to ta in mate, a tawpna lam a pai ni in ah, a tawpna thu ngetsak ding Pu Suan Kim in thu ngen leh mate, nuam tak mai na, mi tam laitak mah a, mi bei ciang live call hi lo in ah, mi a tam mahmah laitak live call cih pen amah bangbang hi leh vang nei e maw, mi lunglut mahmah laitak hi in ah, nang no set sak a mate, hong gen in la, tua khit ciang thungetna tawh ngap ziau maw. Ale. Ale. Thukhupna dingin a thupi ka sak Zomi nupite, tu laitak nupite hong gamtat mah cianga Zomi kilam maw. In ah i gam ah i lei ah nupite manghat ciang inn sung zong pen maw, i nute mah a maitai leh pasalten zong nuamsa, taten zong nuamsa. Tua bangmah Zogam sungah zong maw, nupite mah maitai henla a maingal leh tua leh Zogam sung zong nuam kisa maw. Tua dan mah Zogam sungah nupite hong gitloh luat leh bel tua bel haksa ve, ko na thuak lah mahmah ding maw. Bang ci leh Jezebel khawng bang ding in ah, bang ci Ahab khawng pei gawp leh bel tua bel ko na thuak lah mahmah ding. Tua pen mipite in kithuak. Tua dan mah nupite hong pilvang ding hi banga, women power te banga mate, gentehna Nabal i zi bang hi leh, amah nasia mahmah lele in a pasal a bawng bupa a zan ding kim lai pan pen vana kilem in ah, bang ci a vai lem thei e maw. Tua hi ciang nupite mah hong pil ciang, nupite mah hong maitai ciang, nupite mah nuam hong sak ciang, nupite mah niksingte na inn sungah hong lawp ciang, tua pen inn sung nuam zaw limlim cih pen koimah khempeuh ah. Tua ciang inn khat va hawh o. Nupite hong maitai nak leh tua na inn hawhna pen ciahpak ding kingaihsun lo. Inn khat va hawh o. Nupite in tua niangtui va bawl ve ci, niangtui va bei ta. Tua va bawl ve ci, bei ta a cih det kei leh bel tua bel haksa mahmah. Tua ciangah nupite mah hong nop ciang, nupite lungkim ciang tua pen na khempeuh thupi. Tua nupite pen tu-in ah online ah bangzah taka kizahtak cih pen hih takah ken sim nuam ka ve, den a na sim sau hi napi in ka sim nop pha deuh. Start to ending hi leng ah Benjamin Kimpu in ah star bekbek 5501 pia. Number one. Tua ciang star bekbek 5501 pia ci ciang Women Power te mite in bangzah taka pakta. Number nihna JS Khai in ah star 2500 pia. Bangzah taka pakta. Number thumna Dimkhawm Ciang, Ciang nu ci pak mai ni. In ah 1352 pia. Number lina Kim San in ah 1300 pia. Number ngana Ciampel Lo Mang Bem in ah 1201 pia. Number gukna Ginpi Gualnam, amah pen classmate lian hi maw, Ginpi Gualnam pen ka sangkahpih lian in ah, amah zong 1001 pia. Number sagihna House Tut, amah pen kei tawh zong kizom thei zel. New Zealand hi ci ngel ing, House Tut in zong 1001 pia. Number giatna Suan Kim, ka min kibatpih in zong 1000 pia. Number kuana T Piang HC in zong 1000 pia. Number 10na DS Pau in zong 890 pia cih bang. CK Thang in bel, den a na gen a min na lawh ngiat hi, hong phawk kha lo hi ding maw. 500 khit behlap nai kei ven. A zenzen a a behlap nop a, number khat a dem nop le pen 5001 lian pia leh, amah pen CK Thang pen number khat ding hi cih khat tua pen gen nuam ing in ah, ka conclusion ding a kong gen nop a, ute naute, Zomite, leitung bup a om Zomite le kamphian kul lo Zosuan Zotate, beh le phung kisut khawm thei, kikan khawm thei Zosuan Zotate, min kiphuah ciangah ut banga phuak lo a, ta pasal ahih leh a papa a tam ngiat, tanu u pen ahih leh a nupa a tamsak a, pasal zong a zahtak maw, zite zong zahtak a, tapa nih om leh a nau zaw in nupa a tamsak zaw deuh tangtang Zosuan Zotate. Thau lawng i tawi ciang tua pen necessity evil kici hi lo hiam? A poimawh tawh kizui a kitawi hi lo hiam? Tua leh tua thau lawng i tawite pen SAC i do zah khat mah in i gamah hong simmawh a, thau tawi lote pen international law in a kapkhuan pia lo hi napi in, video zaih a, Laiholh pau hong tawh thau tawi lo mi galkap ahi ta leh, galkap ta kei leh, hehpihna tawh hong kap ken ci a thumte a kap lum ta ngel a video a zaih. A ban a ban a kap kawikawi, tua pen amau gam hi leh phadawm lai. Zogam, Zolei ah hong kap ta ngialte, i zite hong buansak a, i tanute a buante, i an nek ding luang sut a, sawm a khat pawlpi tungah makai cin aw siate tung piak ding, piak ding om lo ci-a a phal loh ciang a kap lum ta ngial CNF te, tuni in ah bang hangin i suai, i pawl, i lawm hi thei ding hiam? Na zi hong buansak, na pa hong thahsak, na upa a gawl a at, na sanggampa thatlum, na sawm a khat teng hong sut, nong piak nop kei lo na khuavang hong hal ding a cite, a ut lote a kaplum, a that, mi a man pahpah, tua dan a Zogam amau a ut leh Khalkha va hih ve, a ut leh Thantlang a va hih ve, a ut leh Zokhua va hih ve, a ut leh Zophei a va hih ve, a ut leh Zotuk, amau mun le mual a hih leh phadawm. Tua namdangte kiangah, a sanggamte kiang veve ahi, ei kiang sense hong hih det kai, a tek le kim a pamta hi ket kai. Tua zah a gil lo a, thautawi nawn kilkel lo, puanbu sungah thum a tau a, a khut kiphah. Galkap zong hi kha inteh, palik zong hi kha ngei mah inteh. Tua ei gamte zeka tua banga gitlohna sang pen Hamas te nangin tua banga hih lo sam hi ven. ISIS te lian hih dan lianlian a hih. Hamas sanga a suk zo ISIS a bang lianlian, CNF, Zingcungte, Suikhalte makaihna, Lianmung Sakhongte makaihna, Doctor Chum Awite makaihna nuai-ah kuamah namdangte a ut nawn kilkel lo nuai-ah bang dinga Zosuan Zotate awk haihai lai ding hiam? Bang dinga tua bang makaihna puluhte le mibuante le misimmawh mithatte le sawm a khat sutte le biakinn sungah kibu thapaite le biakinn siate a simmawh bawlte Tuate bang dingah en va bel ding hiam cih pen lungngaihhuai hi lo hiam? Tua bang ka gen ciang Khalkhate muhdahna hi lo, Thantlangte muhdahna hi lo. Tua ka gen ciang i mun i mual tek om hi lo hiam? I sanggampa Salai Peter Thang pil hi ka cih pen bang hiam cih leh, CNF te a kiphasak uh leh bang hang dinga Khalkha kap lo a, amau mun le amau mual lopi Tedim Tonzang va pai hiam? Salai Peter Thang in Tedim Tonzang pen bang e ai ci, i sanggam Zomite mun le mual hi a cih ngiatngiat ahi ve. Tua ciang tel lua a hong kuan tantante bang dingin Zosuan Zotaten va hai panpih va sihkup ding i hiam cih khat pen tua pen lungngaihhuai hi ute naute. Lungngaihhuai hi cih tuni tua teng gen ning inah lungdam kohna thu ngen ni. Topa Pasian, leitungah minam in nong bawl a, Zomi in nong bawl hi. Ka ut man uh zong hi kei, nangman nong bawl hi mai. Tu-inah mite simmawh thuakin, CNF te khawng le migilo pawi gilo tuamtuamte khawng i simmawh kithuakinah, Pidawta khawng zong hal inah, khua tampi a hal khit uh cianginah, ka minamte hong khen inah, a neu tata teng va pawlpih in va khem in, amaute zong na um peuhmah sawnsawn inah, nam sung gam sungah kamphen kul lote sungah haksatna tampi tak ka tuak laitak unah, hih bangin hangsan taka a ong ding nute makaihna tawh, hih banginah nute thu hangsanna na piaksak a, hangsanna na makaihsak man lungdam kong ko a, tunin a sepnate thupha hong piaksak inla, diakinah hih lakah Zomi Women Power te nasepnate minam kilam nading le Topa minam khat le khat ki-it nading Zosuan Zotaten khatvei ngaihsun phakik a, kimuhdahna le ki-elnopna le kilangpan nopnate pung nuam ta mah leh, bawng khat ka hihna uh, phung khat ka hihna uh, kamphen kul lo ka hihna uh, beh le phung sutkhawm ka hihna uh, khanggui sutkhawm ka hihna uh, min phuah dan kibang ka hihna uh, ka ngeina uh kibang dimdiamte, hih tabangte a kikhen thei lo ding ka hihnate uh ngaihsun siam a, kimuhdah nuam phial ta leh, khasiatna tam phial ta leh, tua bangah a lemtuah thei dingin nangmah inah hih Zomi Women Power te zong thupha nong piaksak a, nong ompih semsem dingin tuni nong ompih sa tai lungdam ko in, Jesu min tawh i thute ngen ko nong biak Pa Pasian. Amen. Lungdam lua ei, tuni bel lawhcing takinah a man hi a ngei mate, a en bang mi 400 val bang om live cih pen, tulaitak live khahte en leteh mi 100 a ngah ding uh zah hamsa mahmah hi in maw. Ei a pen bel a tawp nong tua zah om cih pen Zomite kithutuak lai mahmah hang. Hong khenkham nuam om mah ta se leh Zomi a pom mi tam lai mahmah hang, i vekinah hanciam ni. I gualzawh nang sum le pai kisam hi, sum le pai donnate a Zomi a ding ma pangkhawm ciat ni cih tawh tuni hong nosen nuam ing. Maikal ciang Zomi Women Power kimu kik ni maw, i vekinah maw. Bye bye na vek vua. Khua kima mi sing tapakte, i Zogam nuam khuam bang luah ding ci e. Tua na pupai Zogam nuam, kua tan khuam bang a luah thei dia. Salpha tang bang dam lai veng e. Pitu Thian Mang Muang in lunglen loin ma ciang suan le, paksil bangin hong lun ding a, a sunga lungtuak va bangin leng ding hi. Naksil bangin hong lun ding a, a sungah lungtuak va bang i leng ding hi. Pianpih lai zong gibang khen a, git bang hong in Zogam gawl bang um leh, lungdei teng li bang hong cing dia, tungsul kha le si-al bangin nunnuamin nga bang leng ta ni. Pitu Thian Mang Muang in lungleng loin ma ciang suan leh, paksil bangin hong lun ding a, a sungah lungtuak va bang i leng ding hi. Pitu Thian Mang Muang in lungleng loin ma ciang suan leh, paksil bangin hong lun ding a, a sungah lungtuak va bang i leng ding hi. A sungah lungtuak va bang i leng